олуш дерг, цхьа вайна юкъахь долуш долу дика хӀумаш, вай хилла долуш долу хаза гӀиллакхаш, дика дерг, динехь дерг, цхьа пайдехь дерг алсам дуьйцуш, алсам олуш, цхьа гӀо долуш долу хӀумаш дуй, цхьа негативный долуш долу хӀумаш, цхьа цеце долуш долу хӀумаш, къиза долуш долу хӀумаш, и хӀумаш цхьа мелла а лахдина, и ца дуьйцуш, тӀаккха оцу информаци хаамашкахь вайна пайда хир бара аьлла хета суна. ТӀаккха цу тӀехь и алсам болх бара, иштта информаци юй. Адамига дика дерг, масала, хӀинца тахана гуттара вай нохчийн къоман тӀехь яьллина къизалла а, харцо а оцу Делан мостагӀашна лелийна йолуш, иза а дийца дезара. ТӀаккха иштта вай нохчийн къоман турпалхой дика йолуш историш дуьйна, уьш йийца езара. ТӀаккха иштта массара а хӀора хӀуманна тӀехь иштта данный момент дуьйна аша хьабохуш болу болх а, тӀаккха и данный момент йолуш йолу ситуаци Нохчийчохь лелош йолу преступлениш, уьш кхайкхар, уьш йийца езар. ТӀаккха хӀораммо иштта язъеш комментарий ялахь, олуш дош далахь, цу тӀехь дакъа лацар. Иза мел мехала ду, иштта цунна гонахь, иштта ала хьан аьтто бан. Собар де, секунда, может. Ансара шен лаахь ваккхий, микрофон хьалатинчара шен рот лош ву. Жим технический неполадки яра со кхуза, Wi-Fi дӀаяьхьна, вукху тӀе тасалуш. Делла, ахь бакъдерг дийцича, дика хьамдилли вопрос. Вопрос-ответ хила а цунах. Ткъа кӀеззиг хӀума ду моьтту вайн, да? ХӀинца и продвижение контента хилар, цхьа кӀеззиг хӀума ду моьтту хабар нахе дӀакхачадар, информаци нахе дӀакхачаяр, хьехам нахе дӀакхачабар. ХӀинца, масала, хьалхалера зама хьалаьцчи, вайга тахана цхьа пӀелг тӀе а таӀийна, вайн накъосташна дӀатасалуш йолу информаци, дӀакхачалуш долу хӀума, хьажа, хӀокху ладогӀахьа, хӀун аьлла хета хьуна аьлла. Вайга балуш болу болх бац, иза яханчу заманахь хьал говра а хуьйий, дац, масийтта дийнахь некъ беш, я эмкал тӀе а хуьйий, я гӀаш дан оцу гӀамар арахь некъаш деш, хала атта а дӀакхочуш, дӀакхочуш, ца кхочуш, вайна хаьа, и хьадисаш хьалахьош хилла болу имамаш ду хӀума. Цхьа хьадис бахьанехь, ши-кхо хьадис бахьанехь, цхьана хьенехчуьнгахь пайхамар хьадис ду бах, Ӏалайхиссалату вассалам, олий, уьш гена некъаш беш, дӀакъуьйхуш. То есть тут подчеркивается важность донесения, важность собирания информации. Видишь? ДӀаваха везахь, дӀа а воьдуш, хан езахь, хан езаш. Тахана баттахь некъ беш волу таг адамо шен дахарера бутт бу-кх цо бойуш, цхьа хьадис шена хьаэцархьама. Масала, я цхьа пайда хьаэцархьама, шен дахарера бутт хан ю-кх цо йойуш. Иштта кхузахь вай вообще аьтто ма бай иза. Масала, бохуш долу, комментарий язйичай, и лайк йилличай, и ссылка а эцна, аьтто бала дӀатесчай, или же кхин аккаунташ еш, переадресациш еш, и шен перепостить ярри, и хӀуманаш вайна гӀо де хӀуманаш ма дай уьш. Вайна гӀо де хӀуманаш ду уьш, хийла ду хьуна, связе ваьллачо, къамел дечо олу, хьан яхьвинчо, хьатесна шена гина а дацара, и цхьамма хьатесна, шу видео гина, и цхьамма ду хьуна, оцу YouTube чохь тӀе Ӏотта ваьччахь бохуш дуьйцу. И тӀе Ӏотта валар, и хьатасар, и хӀун ду, и контент продвижение яр ду-кх иза. Цу тӀехь гӀо хилар ду-кх иза, вай хьалаьцчи, вай YouTube кхега хьалаьцчи монетизация яц, то есть вайна сом кхочуш хӀума дац цу тӀехь. Вайна сом кхочуш хӀума дац цигахь, цхьанне агӀор. А вайна сом кхочуш ца хилчи, вай и продвижение хилар бохург ду, иза вайна хӀума дӀакхачо лаар ду-кх иза, дац. ХӀума дӀакхачо лаар, хабар дӀакхачо лаар. Иштта хӀума ду-кх цигахь хӀинца. Ансар, хезаш вац со, микрофон сецчо хир ду, суна ца хеза. Хезий со? Суна хезаш ву. Хезаш ву. Иштта хьайна хетарг а, хезаш ву хьуна. Хьуна хезаш ву бага. Грозненский, оцу хьокъехь хьайна мелла а хӀума девза аьлла хета суна, хьайна хетарг аьлча дуй, кхечара аьлча дика хир дара иза. Дела, суна бакъдерг дийцича, хӀинца тӀаьхьа цхьа жимма болх беш волуш, чӀогӀа коьрта хета иза, чӀогӀа важно ду иза. Къаьсттина хӀинца баланаш вай къоме, вай махка кхаьчна а хилча, цу цӀахь а, кху аренца а вовшийн информаци пайдехь дерг дӀакхачадар, дӀакховдар дуй, оцу адамийн, оцу цӀахь болчеран и хӀума шайна тӀебеана бала а, шайгахь долуш долу хьол а, шайн мнение дӀаала йиш яц. ТӀаккха аьлча а уьш дон, царна тӀехь юха а таӀзар до, тӀаккха хьийзабо и нах. Цундела вай оцу хӀуманна вай къоман са а гатдеш, тахана хьалха хенашкахь дуккха а яц иза, шайн синош а ца кхоьруш, шайн къоман са а гатдеш, шайн махкан са а гатдеш, хьайн кӀентий дӀа а кхелхина, тӀаккха шайн синош а ца кхоийна, шайн дерриге дуьненан бахамаш балахь, иша а Ӏаддуьтуш, массо а хӀуманах дӀа а къаьсташ, тахана шайн синош дӀа а луш, шайн къоман дон цхьа йиш ялахь, цхьа ваша валахь, царна тӀе цхьа хӀума деача, деаний а хууш, иштта ара а бовлуш, шайн синош дӀа а луш лелла бу. Ткъа тахана хӀара информаци ерг, и чӀогӀа цунах пайда бу, иза массаьрга а, тахана вайн мнение ю, иза хьажалахь, оцу Делан мостагӀаша алап а луш, ахча а луш, болх бо цу тӀехь, хӀо цунах. Нах я подкупить бо цара, я цара принудить бо цара, нуьцкъара дуй, ваха ховш бой. Я шайн школехь а, массанхьа шайн, хӀо цунах, социальный меттигашкахь болх беш болу нах нуьцкъара и массо а комментариш язъе, тӀаккха хӀара, хӀара олий, и нах ваха царна болх бо я, иштта, аша и ца дахь, короче, оценкаш хир яц, кхин хир дац бохуш, даже элементарно берашка. Иштта хьабохьуш цара вайна дуьхьал болх бу и, тӀаккха цара хьабохьуш болу вайна дуьхьал и болх а, и зуламе бу, вайна эшаме бу и, вай къомана эшаме бу и, харцдерг цара хьадохьуш долу дела. А вай а дӀакхайкхош дерг а, вай дӀаолуш дерг а, вай къоман бала, сингаттам, вай хьолаш ду, вайн цӀа даха лаар, вай мохк маьрша баккха лаар, кестам буйнара довла лаар. А и дерриге хӀума а ду оцу тӀехь. Дуккха а хӀуманца гуш ма дуй, и ши хӀума цхьаьнца ду, цхьаьна а тоьхча, дуьсташ а ду. Вай ду, халча, вайгахь и бала хилар, и сингаттам хилар, вай бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь хилар. Цундела оцу нийсонна тӀе а тевжина, ахь язъеш ду. Цхьа кехат бен дацахь, олуш дош бен дацахь, массо а хӀуманна тӀехь цхьа жима сема хилар, накъосталла дар. Ша и живой комментарий язъеш волу живой адам дуй, цо язъеш йолу шен мнение, и чӀогӀа важно ю хӀора и комментарий язъехь, хӀора олуш долу дош. Иштта хӀума ду. Грозненский вай тема яц айина йолу. Ци толам муха боккхур бара, маршо муха йоккхур яра, хӀун аьлла хета аьлла, нехан дог-ойла хаалуш ду-кх вай. ХӀинца ахь айина долу вопрос, хӀинца хӀара вай дуьйцуш дерг а, цу юккъе догӀуш цхьа дакъа хетий хьуна иза? ЧӀогӀа хета, чӀогӀа хета суна цу юккъе догӀуш дакъа, бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча уггара хӀинца тахана дан аьтту берг, актуально дерг ду иза, вай ницкъ кхочуш дерг. Уггар цу тӀера дуьйна схьа и хӀума адамийн нийса дерг дӀакхайкхош, харц дерг дон дӀадовзуьйтуш, хӀара харц ду шуна, хӀокху наха деш дерг хӀара зулам ду шуна, вай къоман кхане хи хӀума а ду шуна хӀара, кхане дон, вай кхане дон, ирча хир йолуш хьал а ду шуна, хӀара хӀума иштта дӀадода аьлла, и кхайкхамаш бара, тӀаккха вай хьал дӀадовзийтара, уггар хьалха цу тӀера дӀадолуш ду-кх иза дуй, вай цунна дуьхьало яра цу хӀуманна, цу зуламан. И информаци дон хаамашкахьа нийса дерг дӀакхайкхадар, цу тӀера дӀадоладала дезаш ду аьлла хета суна иза. Муслим ЧӀебарло ву кху чохь, марша войла, Муслим, хӀун ду цигахь, муха ду хьал де? Дела маршалла, массо а вогӀал марша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Шуьга ладугӀуш Ӏаш вара со. Шуьга хӀун ду, Ансар, муш хьайцигахь? Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахӀ. Маршалла. Делла дац, хӀара долу хӀума цхьатера ду, цхьа жима дистхили вай аьлла. Хьан вовшахкхетта-кх. Дика хир ду, Дала мукъалахь, дистхир ду вай. Цкъачунна шу ладугӀуш Ӏийр ву со тӀаьхьа, Дала мукъалахь, дистхир ду. Грозненский. ХӀинца хаттар ду кхузахь. Типа хӀинца иштта хӀара болх лелош бара вай бах тӀаккха. ХӀара а лелош кхин хӀумма а ца деш Ӏийр ду вай, кхин хӀумма а далуш дац вай аьлла хаттар ду-кх. ВаллахӀи, тхуна. Делахь хӀинца, иштта хӀинца хаттар делча, со сой а цхьана хӀуманна араваьлла, цхьа хӀумма а лелош, цхьана хьолахь ца хилча, тӀаккха суна сайна жоп дала цунах хало хуьлу. ТӀаккха хӀунда аьлча, муьлхха а ас цхьа хӀума дона адамига, цхьа идеяш ю, тӀаккха ала кхайкхо хӀума а ду, дийца хӀума а ду, делахь, ас хӀинца и дӀааьлча, хьо хӀун деш ву, хьо мичахь ву аьлла хаттар кхоллало. ТӀаккха цундела, иштта оцу хӀуманаш цхьа дина дихкина ду вай, и аьттонаш ца хилар дуй, и вайн лаьа вайн дуй, вайн махка маьрша баккха а лаьа вайн. И марша вуй еза вайн, тӀаккха вай къоман дон гӀо дан а лаьа вайн, накъостий хила а лаьа вайн. Амма вайн ма-хетта, иштта вай реза долуш, вайн дино магийча агӀо дукха бац аьттонаш дуй. Аса дино а мага а магийча, цхьа вайн цхьа кханале дац, цхьа бале бовла а гӀертар боцуш, вайн цхьа пог таса а гӀертар боцуш. Ткъа хӀунда аьлча цхьа аьттонаш Далла керза а деза, кхин а деза, тӀаккха цхьа кечамаш бан а беза, финансово аьтто а беза. Массо а хӀумаш оьшуш ду уьш, хӀунда аьлча хьо цхьа йоккха дуьхьало ма йийца, хьо цхьа цигахь рац, цхьа жима кӀезиг хӀума дан а дина, цхьа хӀума айдина, юха иза лун. ДӀа иштта, и хӀума дӀадуьжур далахь, я хьуна эшаме хир далахь, я оцу хӀуманна тӀехула хьо цхьа гӀовгӀа а йина, юха и цу хӀуманна тӀехула кхин верг массо а юха хьийзор ву цара, и хьийзочохь, и хӀума сацо, и нах зуламе нах, и сацо кхидӀа а, и хӀума чекхдаккха а, цхьа аьтто, таро, цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума лелош ца хилча, цхьа жимма нийса ца хуьлу-кх иза дуй. Юха цхьа хьалха санна, юха оцу проблемаш тӀедогӀу вай, вай гуттар а хӀаллакдо вай, хьийзадо вай, тӀаккха. Иштта хӀума ду. Иза ахь бохуш дерг ма хӀинца соьга хаьттича, айхьа ца деш дерг дӀа а вай де бохург ма дац иза, хӀинца ахь цхьа хьайна хетарг аьлча. ХӀинца хьо, со, вай массо а хьалаьцча дукхахберш дац, цхьана хӀумане сатуьйсуш, хӀун бахьана дийр дара те бохуш, цхьа некъаш лоьхуш, арадевлла лоьхуш берш бу, тӀаккха шайн дог-ойланца, шайн хӀун яра иза, ша виссанчу ойланаш еш, хӀун дича хӀун хир дара те, мичахь, мича гӀоьртар вара те бохуш. Цхьа бахьанаш лелош ду-кх вай. И бахьана, цунах цхьа пайда хила бахьанаш лелош ду-кх вай, масала. Цундела ахь вай хӀинца хӀун дича гӀолехь хир дара те бохуш дерг, не обязательно цхьа ара а ваьлла дай хьуна, цхьа силовой переворот де бохург дац иза, хӀинца хьан я аьтто хир бу бохург дац иза. И бохург хӀун ду, таханлерчу хье хьолехь кхидӀа дӀабаха, хӀун ког баьккхича гӀолехь хир дара те вай, мича агӀор, муьлха, мичах чу гӀоьртича, хӀун бахьана лелайча, аьлла, иштта и обсуждение ю-кх вай, цундела ахь деш доцург кхечуьнга де бохург санна ца нисло хьуна иза цигахь, цундела хетарг паргӀат дийцар гӀолехь хета суна иштта. Кхетам сан, хӀинца чохь кхин баккхийнаш чу бевлла вежарий бу ма аьлла, цара хьокъехь аьлча тӀехь ву аса а сай ойлана эр ду, иншаллахӀ. Микрофон и ма аьлла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Деш ду шу, вежарий, муха ду шу? Ду Ансар, массо а мукшай. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Дика Ӏаш ду, могушалла тоьар йолуш ю. Цигахь хӀун ду? Марша вогӀийла. Делера салам, маршалла хуьлда, Дела дац кхуза Ӏаш ду. Дела иштта хӀума Массеран цхьа лазам бу-кх, дац, хӀора хӀокху хӀуманна сагатдешчо, цхьа ойла еш, цхьа ша висинча вуьшта а, муха хӀун дича хӀун хир дара те бохуш, цхьа массара ойла еш, уггар цхьа актуальный, хӀоранна корта чохь дог луш мел ву, вай къомах волу бусулба стеган корта чохь йолу ойла ю-кх хӀара дуй. Цхьа именно цу хӀуманна ойла еш, хӀун дича бакъахьа хир дара те, муха дича бохуш, иштта цхьа чӀогӀа уьйш пайдехь тема ю. Иштта ойланаш дукха ю-кх корта чохь йиш. АллахӀ Дала иштта цхьа дика ойланаш йолу бусулба кхетамаш цхьа тӀехь нисса а делла, цхьа нийса кхетамций иштта цхьа и некъ дӀа а бахана, вай Нохчийчу паргӀат яккхар лойла ду-кх вай. Ойланаш дукха хьийза кортанаш чохь, бакъдерг аьлча. И ду-кх иза, и ду-кх иза хӀинца. Муьлхха хуьлуш долу хӀума а муха хуьлу, вайна хууш ду-кх и ойланаш еш. ХӀун дича хӀун хир дара те хӀинца. Масала, Нохчийчоь 80-х годаш а хьалаьцчи, хӀинца, мичара волу ца хууш, жовхӀар а веана, хӀума хийцаделла, хьал хийцаделла, оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом болийна, я гӀазкхий чугӀоьртича царна дуьхьало йина, ницкъ вовшахкхетта, иштта хилла ма дац и хилларг. Начиная с 80-х годов, ну, цхьацца гуламаш беш, гуллуш, цхьана, хӀун яра иза, библиотекехь вовшахкхеташ, маьждигехь вовшахкхеташ, цхьацца меттигашкахь къамелаш деш, вистхуьлуш, цхьа хӀума дан деза, хӀокху хьолехь вай Ӏайш яц бохуш болу наха, иштта къамелаш деш, дистхуьлуш, цхьацца бахьанаш лелош хилла ма барий цу хенахь хилла хийцам, цу хенахь хилла гӀаттам. Цхьа стаг ван а вогӀий, всё, хӀара ву вай, вай шаверг, он нас и поведёт, он нам и дарует победу, да, он посредством него, аьлла, иштта хуьлуш ма дац иза. Цундела и бахьанаш ду-кх вай лелош, и бахьанаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. Делахь ду чӀогӀа дика бахьанаш. АллахӀ реза хуьлда шуна. Ансар, и куьг гайна ма хӀунда. Хьаллатей. Абу Халид, марша вогӀийла, Тумс ву аьлларг. Связь дика яц шен бохуш вара иза. Спутник аьлларг, вистхила ваьлча, я кхин цхьа оз оцу микрофон тӀе пӀелг Ӏоттайча, и сийна хуьлу хьуна тӀаккха, вайна хьахийча ца хуьлу хьуна чо дерг. ДӀайиъча. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Алайкум салам. Нормально хезаш вуй шуна? ХӀаъ, ву, дика хезаш ву. Анзарин цӀох чохь йо бозени. ХӀун вуй хьан вай? Цхьа и делла хаттар, цхьа ша-ша хьалха а ваьлла, жоп дала, муха эр дара иза, ларлуш эр ду и, я ала ца лууш эр ду и. Иштта, цундела иштта цхьа тишина ю нах цунна вай чохь. Вайн массарна а и даггах луушчунна бохург ду сан. Вай цхьа пуч бен йимаьча вац со. Вай мохк бархӀ баккха. Мел дукха вай яздийчи, и путь, он только силовой, соьга хаьттча. Да, силовой ца хилча, мостагӀа, ницкъаца чу веана волу мостагӀа тахана ницкъаца бен ара ваккхалур вац аьлла го-кх вайна. ХӀинца, масала, 96-й год хьалаьцчи, гӀазкхий ара бахар бахьана хӀун хӀоьттира? Ницкъ бара-кх иза. Ницкъ бара. Ницкъ бара. Иза хьал ду. Вистхила. Жовхаре цхьа дешнаш дагадогӀий шуна? Свобода — это слишком дорогая вещь, чтобы получать бесплатно, аьлла. Еш яра-кх ас цо, аьлла. ТӀаккха цхьа ахьа ма бахара, хӀа? Нохчий шу дика кӀентий ду, дуьненна девзаш ду, цундела, хӀа, шуна марша вогӀу оха. Вай долчара, вай мохк вайна Ӏадда а битина, саг дӀавур ву моьттуш вац. Аьлла, Ермолов заманахь дуьненахь чу а веана чӀагӀвелла мостагӀа оццул дона, исторический оккупант дона, иштта атта гӀур вац. Ахьа ма бахара. Кхин а Жовхар дешнаш дара-кх. Вай толам ма Кремлехь рузба дича хир бу аьлла. То есть цуьнан бохург хӀун дара? Цуьнан бохург хӀун дара? Цигара система йохо езаш хилар. И бен дӀабаккха езаш хилар цуьнан. Даже те же либералы, если они придут к власти, для нас это ничего не изменится. Вай, если хуже может стать, лучше вряд ли будет. Микрофон леттий шун цхьаьна? Телевизоре лаца. Хьо къамел дина ваьлча, да, спутник, оцу микрофон пӀелг Ӏоьттича, и сийна хуьлу хьуна, тӀаккха дӀайо хьуна и. Юха къамел деш тӀетаьӀча, беццара хуьлу хьуна, тӀаккха хьаллета хьуна и. А, всё, кхетта. Ткъа чохь дерг иштта совнах долу ма хезаш ца хуьлу. Дийза, дийза, дийза. Массо а бусулба. ХӀинца гӀо цхьамма хаттар деш, соца аренда слуша бах, цхьа вай культурный центр хьаелла дагахь, иштта, ахча лахьош иштта хьал ду шайн бах. ТӀаккха цул коьртаниг, цул оьшург вай мохк маьрша баккха безаш хилар хилчи, и ша лахьош долу ахча, рицкъ оцу агӀор дӀахьажийча гӀолехь хир дацара шена бах, хӀокхо чохь болчаьрга хаттар. Делахь хир ду-кх долчу гӀо хуьлуш. Именно и агӀо ю-кх вайн. Хетарг эр дара ас, цкъачунна хир дацара аьлла хета суна, хӀунда аьлча, хьанна вовшахкхета, дерг дийца, ала, дагавала, кхидерг дан, площадка еза аренца болчарна, вовшахкхета меттиг еза, цо арадаьккхина гӀуллакх, оьшуш гӀуллакх ду аьлла хета суна. Абдулла, салам алейкум. Марша вогӀу. Дика хезаш вац, вацара хьуна. Абдулла, хезий хьо, марша вогӀу, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. Ма Дела марша. Муха ву, хӀун ду цига хьал, могушалла? АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хьайо. ХӀун ду цига, могуш, паргӀат ларадой шуна массо? АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца дика Ӏаш, дика ду шадерг. Абдулла, хьуна хӀун аьлла кхета, ала, иштта. Вайн къам, мохк маьрша баккхар хьакъехьа, иштта, хӀун кечамаш бан беза, хӀун дича бехал хир ду, тӀаккха, иштта, муха ког баккха беза, мича тӀера дӀадуьйладала деза, иштта, цу хьакъехь. Хетарг ала, Абдулла. Дела ма-дарра, хьалха заманчохь нах мила-мила хара, тешам бара вовшах, ала вистхилла цхьа. Хьайна уже дӀаделира, вовшах дуй, хаам вагӀойча, уже мотт багӀий цхьаммо. Окхун ойла иштта ю, окхун иштта ю, уже нах вовшах ца теша. ТӀаккха гена ду мотт санна хьал. Аллаху аӀлам, конечно. Но Европерчарна ма-дарра, аьрринчарна надеяться, тамашийна хета суна. Церачара шаьш хьалхӀутту беза потихоньку, потихоньку раскачивать молодёжь. Церан чуьра дӀа ца було и хьал. Аьрринчара цхьа а хӀума дийр дац. Иштта хета суна, Аллаху аӀлам. Делахь, даим нахьанца хьо вай, гӀо-м истори хьаьжчи, цхьана арара цхьаъ хьа а баьхкина, цхьа хӀума дина а дац, оцу чуьра хӀума дӀадоладелла ца хилча. Оцу чуьра стаг меттахваьлла, чуьрнеха синкхетам хьа а беана, уьш кийча а хилла, тӀаккха вайн хилларг хӀун ду, вай дӀасабахана хилла болу мухӀаджирш, масала, Османский импери йолуш дӀасабахана хилла мухӀаджирш, иштта ша шен латтанах, шен даймахках, шен са дихкина хиларе тера хьа а бохий, цара улле дӀахӀитташ, иштта хилла ду хӀинццалц хилларг. ТӀаккха хӀинца а цхьа шадерг дӀадаьлла, цхьа тешам бац, алам, цхьа дуккха а бахьанаш хила тарло цигахь, делахь а, иштта ца го вайна, хӀунда аьлча тахана тешам бац, хьалха чӀогӀа тешам бара аьлчи, иза муьлхха период истори хьалаьцчи а, и ямарт нах хилла хуьлу, в некоторых периодах массово хилла хуьлу уьш, дин ярташ тӀехь дуьхьал йолуш. Некоторых периодах цхьа частично ду, цхьа на пальцах пересчитать. Олу иза. А тахана оцу мостагӀчун каяьлларг хӀун ду? Къам шина декъе декъа а декъа, тӀаккха и дуьненан хӀума дац, хӀинца тахана хьо цӀера хьал хьалаьцчи, доккха цӀа дар, доккха ков дар, лулахочун чул тоьлла хилар, машен эцар, тӀаккха оцу дуьненан хӀуманах тасаделла хилчи, тасавелла хилчи, иза мехаллаш дуй, цуьнан сина мехаллаш, и дуьненан бахамаш хилчи, тӀаккха адам слабый хуьлу. И адам слабый хилча, цо и шен дуьненан хӀуманах ша тасаваларе хиларе терра, иза кӀелхьардаккха гӀерташ, и дуьненан хӀума мотт а туху цо, ша гал а волу иза, муьлхха хӀума а доккху цо. ТӀаккха цундела вай деш дерг хӀун ду хӀинца, вай вежарш хьоьгуш долу къа муха ду? И нахана и синкхетам денбар, и синкхетам самабаккхар, мегаш ца хилар, хӀинца, масала, селхана дарий, стомара дара вай эфир дӀайоьдуш йолуш, цхьана вешо язйо соьга. Аргунехь дӀавуьгуш цхьа нохчо хилла, Украине дӀавахийта дӀавуьгуш хилла, Ӏедало дадийна. Иза светофорехь вахьа а иккхина, вадавелла-кх иза. Хьо деношкахь ду иза. И вадавелчи, цига гон улле йолу масех туькан чуьра цара, цига дехьа-сехьа йолу туькан чуьрчара и видеозапись дӀаелла боху Ӏедале дац. Сих дӀа ца йойуш. Цундела и нахана а хаа деза шаьш лелош дерг хӀун ду а, шаьш и видео дӀаелчи, АллахӀа оьгӀазвахар бе, хьо ямарттаг хилар бе, хьо ахь галдаьлларг дар бе, кхин цхьа а тӀекхечаш хӀума доций, уггар хьалха Далла гергахь долу хӀума а. То есть эцу хӀуманаш тӀехь хӀинца цхьа хӀума хуьлу-кх резкий олуш. Моттаваьннарг дин чуьра араваьлла ву, хӀара динарг дин чуьра араваьлла ву, важа динарг дин чуьра араваьлла ву олий. Оццул чӀогӀа нах дин чуьра арабохуш, налево, направо дон. ХӀара деш, важа деш олий. Иза йоккха вайн, хӀу иза. Критика йоккха вайн. А оцу наха деш долу зулам хьалацал тӀаккха. Цу наха хуьлуш долу зулам хьалаца. А хьайна тӀе Ӏоттаеча хьайн личных дон целях, личный хӀуманна тӀе даьлча, а хьо дӀаваа реза а ма хуьлий оцу тайпа стаг. Хьайн хӀуманна тӀе даьлча. А вуьшта къоман хӀума мичча а ваккхавасса а реза хуьлу вай, оправданеш яла а реза хуьлу вай, хӀуъу дан а реза хуьлу вай. Цундела Дала мукъалахь, вайна хьагуш долу сурт, алхьамдулиллахӀ, хьалделла а дац. Шортта нах бу, къонахий бу Дала мукъалахь. Бала болуш нах бу, сагатдеш нах бу. ХӀинца как раз таки хӀара тема яц. ХӀара тема хӀун дича хир бара те хийцам? ХӀун дича, гӀазкхийн влияние, гӀазкхийн культура, культура аьлча а, гӀазкхийн тӀеӀаткъам вайн къоман юкъера дӀа а баьккхина, вай дине юха а дирзина, вай къоман мехаллаш, вай хьал тодеш, хӀун дича хир дара аьлла, как раз таки хӀинца и вопрос ду-кх вай. Цхьа тоба хила еза билгалъяьлла, я цхьа стаг хила веза билгалъяьлла, я вай дон, слушательш хила, Ӏахан дӀаяьлла цхьацца ког баккха беза жим-жим, жим-жим боккхуш. Аьлла иштта и хаттар ду-кх вайн юкъахь ду. Вистхила мегар дарий кху чу? Мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. ХьастагӀа цхьа эфир йолуш чу ваьлла, вистхила лераш со кху чу дуьйна, тӀаккха цхьа накъост ву дуьйна ша, цхьа личку язвар йогӀун аьлла, цхьа личку цхьа язйица ву со, цхьа политикаш, цхьа вуна динарш. Ас дуьйна кху чу делла долу хаттар дуьйна, авари и некъаташ я Ӏожалла хила дӀакхелхина волу сан вешин кӀант, хӀокху чу хӀунда кхоьссина аьлла, и сурт хӀинца дӀа ца даьккхина, кху чуьра дац, хӀинца кху чу нах хьалъесто суна дац, суна-м шу чача яра, яра хӀумаш суна довза а ца дойзу. ТӀаккха и мича гӀоьртинера шуна, и сан вешин кӀант ду, цо хӀун зе динера шуна, цо мичахь мила вийнера шу, цо хӀун лачкъийнера шу, цо дина зулам дийцийша шайна дац. ТӀехь нах болуш, дайкъой болуш, ненакъой болуш, кхелли тӀехь ваьлла ма вац иза, кхетий шу. Шайна цхьа дина зулам далахь, цхьа хӀума далахь, хьаала ма деза иштта долу хӀума дац. Сацор ву оха дуй, цхьа а шеко йоцуш. ХӀун аьлла кхоьссина, просто, некъахь авари йина велла стаг чу кхоьссина кхоьссиний? Некъахь авари йина велла ву и кӀант дуьйна. Сан вешин кӀант ву иза, цхьа ши шо хьалха дуьйна, армера вахана вара иза дуьйна, цигара Украине вахана, цигара кхин цӀа веана а вацара и дуй, хӀинца дуьйна, зуда яло цӀа ваийтина вара иза дац, 15 де хан а яра. Зуда а ялийна дуьйна, 10-гӀа дийнахь, зуда ялийна 10-гӀа де дара цуьнан иза. Шен гӀуллакхе вахана хьавогӀуш долу Кизил юьртахь, Дагестане чу а ваьлча, ца хаьа суна, меттиг ца йойзу суна уьш. Некъаца авари йина велла ву и дай дуй, сан вешин кӀант ву иза дай. Ӏедал белхало вара, варий? Ӏедал белхало аьлла, суна-м ца хаьа иза. Армехь вара-кх иза дуй. Арме вахал ду, арме виггал возраст йолу стаг ма вац я хьалвуьтуш виг. Добровольно ца вахча арме возраст йолу стаг ма вац и. Хьажа, хьо дукха вахарг, хӀинца хьуна кху чохь дуьйна, дӀа вообще дийца хӀун дуьйцу а дуй, цуьнан 24 шо хан ю. Хьуна дӀагуш волчу кӀентан 24 шо хан йолуш сан вешин кӀант ву иза дуй. Нет, голос так, а в Украине ша вахана добровольно или ницар дӀавигана вер? Суна ца хаьа, иза добровольно вахана ву я ницар дӀавигана ву, дӀабуьгуш дӀавигина-кх иза цхьанний. А, хьан цӀе муха ю, ца хаьа суна, хьан цӀе муха ю? ХӀинца вай беш болу болх бац. Иза, хьагуш волу стаг ду хӀинца суна, кху чуьра вежарш хьакхоьссий, мила ву. Иза Ӏедал балло ву, иза сотрудник ву, иза сотрудник, нохчийн сотрудник вац иза, гӀазкхийн эскар сотрудник ву иза. ГӀазкхийн эскар сотрудникаш хьан вешин кӀант велахь, сан вешин кӀант велахь, сан ворхӀе да велахь, дон, вай къоман мостагӀий бу уьш. ямарт нах бу уьш, Далла гергахь цуьнан долу хьал Далла дика хуур ду. Вай дон, ажал хӀокхахь дон, Путин некъа а ваьлла, хӀара велла, хьо ма лелахь аьлла, кхечарна масаллина дан чукхоьссина ву, иза а ву, и санна кхин эзаршкахь бу. Дала юхабохуьйла уьш оцу некъа тӀера, Дала нисвала хьакъ верг нисвойла, войла дон. Оцу хьан вешин кӀантана тӀекхаьчча Ӏожалла юй, и тӀекхачале кхин берш юхаберзабойла эр ду-кх вай. Цхьа а боьха хабар яздина дац, доцург яздина а дац, дерг дӀаяздина. Дела, цхьа хӀума али ас, английский маттахь answer аьлла вазина ву. Answer суна сайн сих яххьам хетар дарун дов цхьана Африке вахана, юьргӀам бу дӀа а лечу дац, цхьа нехан суьрташ чу кхийсса. Ас Делаца чӀагӀо йо, со юьхь дуьхьал дӀахӀоьттича, хьан мотт кечхьар ма бацара суна хьалха еш йолу. ЧӀогӀа кхетта хьуна. ЧӀогӀа кхетта хьуна со. Мегаш ду. Суна хахо кечхьар бацара. Ӏадуьту вай, шена хетарг хьааьлла цо. Ӏадуьту вай. Къамел до цо. Ала цхьа хӀума ду сан, шен вешин кӀант, шен кӀант, шен девешин кӀант ца хаьа суна, шен сагатдеш болу наха, оцу Делан мостагӀашна юкъера шайн доьзалш хьабаха хьовса, царна насихьат дан хьовса, цу новкъахь белла, цу новкъахь болуш уьш лахьдон, церан эрча чаккхе хир ю. Царна цу новкъахь даьккхина долу соьмах, я болайн доьзалх цхьанне хӀуманах я ийман хир дац, я беркат хир дац. Вайна чу веана мостагӀа ву, 300 дуй хьуна эзар стаг вай хӀаллаквеш, шортта вай нах дуй хьуна, кегийрхой байа а бойуш, тахана а дуй хьуна, лечкъа а беш. «Я люблю Путина» бохуш, цуьнан закон защищать деш, и боьхалла защищать деш, чу веана мостагӀа ву вайна. Вай зуда а, бер а, жима а, воккха а, цкъа а цара къестийна а вац. Шаьш зачисткаш еш, шаьш чулелхаш, шаьш бомбанаш етташ, шаьш ракеташ етташ. Оцу хьан вешин кӀанта белшаш тӀехь йолу байракх а тоьхна, чу ракеташ тоьхна вайна. Оцу хьан вешин кӀанта белшаш тӀехь йолу байракх а тоьхна, кеманаш чу а йиттина вайна. Иза тахана ахь дицдахь дуй хьуна, вайна Ӏуьллу Сибрех дӀадигинчу санна сурт хир ду юха а. Цундела вай и хӀума ца хилийта, Африкехь со велахь, Делан къинхетам бу-кх оха Африкехь. Со кхача а кхаьчча, шу кера а ца вогӀуш, иштта хӀара дош ала а, тӀаккха сайна хетарг дӀаала а дуй хьуна. Кхин болу нахана сайга долуш агӀор накъосталла дан, уьш гал ца бовлийта, АллахӀа хӀара интернет елла, хӀара кнопка а елла суна, хӀара аьтто бина, Делан къинхетам бу-кх дуй хьуна. Юьхь-дуьхьал тӀекхаьччи, хьакхаьччи, и хӀума тӀе а хӀоттийча дика хуур ду, ахь хӀун хьан мотт керча ца керча, я сан мотт керча ца керча, иза АллахӀана Ӏаддитур ду вай. Хир ду бохуш долу хӀуманна тӀехь даккхий къамелаш дийр дац вай. Ансар, ассаламу алейкум. Ансар. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Дистховш. Хези, Ансар. Хезаш ву, хезаш ву. Салам алейкум. Юьхь-дуьхьал хьаьжча, вистхила вацара, мотт соцур бара боху. Цуьнга, эр дара ас цуьнга, и санна болчаьрга. Дуьнен чохь йоккха импери йолуш, дуккха пачхьалкхаш кхера а кхоьруш, боккха ницкъ болуш йолу, боьха гӀазкхий вай царна даиман тӀом лаьттина болу. Дов хилла долу хьан чу беача, хьан чу баьхкича уьш, хьо-м цхьаъ бен вацара, хьан цӀе-м ца хаьа суна, хьуна дуьхьал хӀоьттина, ахь кхийр ван. Оццул болу, тӀебеана болу бӀо буй, бӀо. Цунна дуьхьал хӀоьттина, лаьттина вежарий бу кху чохь берш. Ахь хьайна дуьхьал хӀоьттича, дуьхьал хӀотта ваьхьар вацара баьхна, частности, иза а царна бахана, со новкъа тӀехь лаза а вина. ТӀаккха язош берш. Иштта къамел деш ву хьо, хьо ваьхьар вацара иза, хьо вахьа а ца ваьхьна, цу гӀазкхичун уггар цхьа ледара хӀума ю гӀазкхи вайна, шабашкехь, армехь, массо а меттехь вай, ареца а вай, мийра а бетташ лелийна. Хьо царна, хьо а, хьан вешин кӀант а дуьхьал хӀотта а ца ваьхьна, тӀаккха тахана. Юха царна дуьхьала, хӀара вайн мостагӀа ву, хӀара мостагӀа араваккхийтийша, хӀокхунна лайш ма хилийша бохучуьнга дов кхайкхош ву хьо чуьра. Со элира хьуна. Амин. Алла реза хуьлда. Абу Халид, хьуна вала хӀинца, цуьн вешин кӀант, Ӏа вешин кӀант, сан вешин кӀант, оцу гӀазкхашка дӀа ца ийзабайта, хӀун дан деза вай аьлла хета хьуна? Муха къахьегча гӀолехь хир дара те вай? Ансар, чохь цхьана, цхьа ураган бохуш цхьа дарц ю-кх вайн йоьш, и вуса йоху чохь. Сан номер хиъначух тера доху хьуна иштта, WhatsApp цу тӀе хӀума язлуш, боьха а, цӀена а язлуш, ураган. Хьуна со дика вевза, суна хьо а вевза. Ӏадди ураган. Хьо лай юй, хьо лай хӀокху чу а хиъна, хьо номерш юй, вежарий. Шайн цхьана агӀор каналаш юй, цо цхьана бот чу гӀолуьй, скрывать деш, и адрес, хӀумаш пробивать ю шуна оцу. ЖӀаьлано. Иштта оцу хӀуманах ларло, гӀо тӀалхийна хӀума. Хьо хезаш ю, хьо суна дика, хьуна со дика вевза, 12 шо хан ю хьуна со вевзар. Ансар, висхили. ДӀажимма мо яйтинера суна, саьрдош долу жӀаьлано. Терга хьоьга шаьш тергал байта язъеш ю хьуна церан, тергал ма еш. Вистхила, Муслим, вистхила. Ассаламу Ӏалайкум, юха. Цхьа балха болуш, балхара дӀабовла ца ло бохуш цхьа нах хуьлу олу, балхара дӀавийр вара ша, дӀа ца валалу-кх бохуш. Церан массеран а оцу муьжгийн пачхьалкх, Россин пачхьалкх паспорташ ду церан, дукхахболчеран загранпаспорташ хила йиш ю церан, шорта ахча а ду церан, масийтта шерашкахь болх беш. Ткъа ша оха балха кхета а кхетта, дӀавала гӀерташ волчо. ХӀинца цхьа хаттар хӀоттийча, ойла йичи, цхьана чувоьллина хилуьйтур вай, масала, цхьана Сибре, Новосибирскехь хилойла иза, я Якутехь цхьана чувоьллина ву-кх. Набахти чохь ницкъ беш бу хӀокхунна дийнахь, тӀаккха кӀирнах цкъа ара а валийтина, шен луъучу волавала, дийнахь сарца вуьйхьна, лела йиш йохийна, ца баха ас. ХӀора кӀирнах цхьана дийнахь ара волуш вара, юха шолгӀачу дийнахь чу ца кхаьччи, лоьхуш стаг вац, амма юха чуваханчул тӀаьхьа юха тюрьма чохь, набахти чохь ницкъ беш бу хӀокхунна. Ткъа керахь паспорт хилча, керахь ахча а хилча, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь лохур волуш ца хилчи, вада меттиг лохур бара цо шена, дӀавала некъ лохур бара цо, къайла дехьавала некъ лохур бара. Ткъа оцу балахь а волуш, дӀа ца валало бохучо, со кхеташ вац, муха ца валало дӀа? ДӀаваха меттиг муха ца карало, цхьана баттахь, шина баттахь? Ца валало, ца вала луу дела, дӀавала ца луу дела. ШолгӀа баттахь алапа хьаоьцур ду ша, вукху баттахь алапа хьаоьцур ду ша, юхара гӀазкхий, нохчий тола а тоьлла арабохуш, цхьа жимма хӀума хийцалуш хенахь, эццахь хенахь дӀаэккхар ву ша юкъара бохуш, Ӏаш хир вуй, диканиг вуй, царна юкъа диканиг. И диканиг оцу юкъахь Ӏарбахнехьа, хьо оцу юкъахь Ӏарбахнехь, кхин волу нохчийн кӀант ахь лаца а лаьцна дӀавуьгуш вуй хаахь. Набахти чу вулуш верг хьан бехк, хьан бехк оцу юкъахь боху, тӀам тӀе дӀа а хьажийна цигахь леш верг хьан бехк оцу юкъахь боху, хьуна алапа дезар бахьанехь, хьо оцу муьжгашна муьтӀахь хилар бахьанехь. Иштта хаа деза-кх. И дара сан ала. Дистхила мегий, маршалла ду шуьга массаьрга. Дистхила мегий ца воху, ша вистхила лууш верг цхьаъ ваьлча, Муслим, паргӀат вистхилаш. Муслим, чӀебарло. Иштта ахьа ма боху, атта ма дац и хӀума. Паспорт киснахь хилчи, ахьа боху ахчанаш хуьлуш дац хьуна цу нахехь. Суна бойзу цхьацца балхахь бу бохуш, цигара дӀабовла йиш йоцуш. Иштта атта дац, и схьа Ӏехавелла юкъаваханарг а цу юкъера ара волуьйтуш вац, лиъчи а волуьйтуш вац. Паспорт буьйнахь хилчи, загранпаспорт буьйнахь хилчи, Ӏедал балхахь хилча числиться деш волу стаг, дозанал дехьа волуьйтуш вац, неофициально ца валахь, цхьана лечкъан дехьа-сехьа ца валахь. Иштта хӀоранна, иштта хьуьнар ма дац, оццул хьуьнар далахьара цу балха а бахана хир ма бацара. Оццул хьекъал далахьара. Вай къам дохийна ду, чохчийна ду. Иштта хӀо метта чохь санна, иштта атта дац и дийца ша дерг, дуьйцуш санна атта дац цунах. Цкъа шарахь ара а девлла, хӀинца тӀаккха цкъа а цхьа орца догӀу бохуш. ХӀинца тӀаккха цхьа орца гӀолу ведда араваьлларг цхьа орца дохьуш вогӀу бохуш, са диттина, са диттина, и стенга кхаьчна вай? 20 шо, 25 шо а даьлча, стенга кхаьчна вай? 100-начкахь декъа а дара, цхьа тобанаш шина дӀасакхийсина ду вай, цхьа нохчий ду боху вай. Делах тешаш ду боху вай. Вай ша вайга дӀасакхоьссина ву, вовшех кхета ойла йолуш вац. Цхьабарш Делах бевлла буй, вуьш иштта буй, вуьш муртадаш буй, такфираш деш, хьанна а хӀуъа юьйцуш, дукха даьржина-кх вай. Со ала воллург-м иштта ахьа ма бохху, атта дац хьуна, Муслим. Хьуна атта хетам хир ду, аша къахьегна а хир ду, шу къахьоьгуш кӀентий а ду. Дала ма шайн къомах дог лаш ду аьлла а хета суна баккъала а, баккъала а. Дика ду тӀаккха, АллахӀ Дала аьтто бойла, АллахӀ Дала аьтто бойла шен. Да, аьтто бойла шен къомах, шен махках дог лаш цу гӀуллакхана араваьлла хьийзаш мел волчунна. Оцу муьжгаша реза а волуш, шен Ӏедал реза а волуш, шен къоман тӀехь деш ца га а гуш волчунна. Оцу юкъа Дала ма Ала дерг, хьайн ала дерг дӀаалахь, царна мегар ду хьуна, суна ца хаьа хьуна цаьрга. Массо кепара а аьлла хьуна. Оцу хӀуманна реза а волуш, цу кӀел а вижина Ӏаш волчунна хьайн луъург ала мегар ду хьуна. Вай оха чохь царна до меттаза дешнаш дийца хезаш дац. Оьзда бага, оьзда хила еза, дуьйцуш делахь, хьаьнца дуьйцуш делахь. Иштта хӀума ду. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ансар, хьоьга вистхург вара со дуьйхьна, хьо вуй укхуза дийша саг? Алейкум салам ва рахматуллах. ХӀа, вац, деш стаг вац. Мала ву оха дийша, отвечать деш, цхьа вопросаш, просто цхьа хаттар дара со шуьга. Шун комментарийш Ӏаййишаш ди, каждый чу ди, ерш муртадаш буй, ерш ди, ерш би яхаш. ХӀанз, например, вай новкъостий бу-кх цигачу, насильно дӀабига бу, таӀзар даьтта, кхаа бетта чувеллав, хӀаллаквев, кегвев, балха хьаравелтав, дӀавали нагахь санна, хӀанз цига дӀабахийта кечбечарех яхна ас. Хьан нагахь санна хьо аравала безам болуш вали цӀагӀарчарна проблема егги. ТӀаккха цуьнан хӀукам ду, иза муртад ву тӀаккха, получается. Безам бац цуьнан цига ваха, уйла яц цуьнан цига ваха, цӀаккха цуьнан уйла хан яц царна юкъе болх бе ваха. А сразу Ӏочубехкаш акхарна, ай, яра муртадаш би, яра жи. Я вай санна бусулба нах бу кхийти, вай санна уйла йолуш. Уьш комментаторш бу-кх шуна цу юкъе бахарш. Уьш 100% хьан нохчашкахь ваьхна са гу хьуна со. 100% уьш санна йо мундаж йи-кх цара, цӀе яц хьуна мундаж марка. Цара Ӏа дош аьнначул тӀаьхьа ди дӀа а байди, ди, иза дош дӀа аьлла аьлла, хьуна Ӏадал дайтар цара цу хана. Иштта хӀумаш йи укхуза, дукха хӀумаш язйо, уьш наха арабаха безош, цхьа адекватный нах хила ма беза укхуза. Целенаправленный цхьа программа хилла цуьнца для создания государства. Иза направленное государство надо будет трезвым умом, а не так, как вай къахьди дадда, вай къахьди дара, вай бӀаьрг дайна дой. Вай дара, вай бӀаьрг дайна. Вай кеманаш чу оьхуьйту Ӏасанашца я къамел вайн бӀаьрг дайна. ТӀаккха цудухьа нах бала ницкъ бац нах. Цхьа саг дӀавоьдучу хенахь 30 саг латта гонда бара хьийзаш цхьа. Хьийжаб хьанзалц вайн хан ма хой иза. Цхьа хӀума ца деш. ТӀаккха иза де дош до къамо фу дедда вай хьанчул тӀе? Хьанца уьш дӀабаьнна хьуна, уьш нах дӀабаьхна хьуна, хӀума деддарш дӀабаьнна хьуна. Йисараш нухаш марка я яц вайн юкъе. Уьш нухаш ара кхайшина, йиса ца йикъе, йиса уже 10-15 саг вий къонах, уьш къонахий дӀабаьхна баьхна, баса де шайн нухашца дӀабаха безам болуш бу. Иштта хьал ду республика дар яхьуна аз, нохчашкахь, гӀалгӀашкахь яхьуна аз. Цу кӀант нис бо, цхьа хӀума мега дара, суна Дала дицдале бехк ма билла. Со цхьаъ, масала, ведда кӀелхьарваьлча, сан кӀел гуш бен гергара нах бу шорта махкахь. Со цхьаъ дӀавахча кӀелхьардолуш дац ца ву. Дукха ца верзо. Арабевлларш, и хӀара гӀуллакх лелош, и шайн гергара нах цӀахь а битина, и ла а ловш, цхьана хӀуманна арабевлла буй хӀунда ца хаьа шуна? Шу бен гергара нах бац. ХӀара цхьа хӀуманна арадевлла лелаш ца лаьа, тӀаккха цхьа хӀуманна, цхьа масалдан, цхьа хӀума дай вай, тӀаккха хӀун до вай? Ас хьажалахь, цӀа делла хаттар да. Вай цхьа хӀума бац. Хьайна хетарг ахь хьаала. Хили вай гӀовше муртадчи, хӀара вуй, важа вуй, хӀара иштта вуй бохуш, дӀасацийсина ма ду вай. Вай тӀехь беза болх бу вай къестош. Точканаш бег вац вистхуьлуш, вайга хаттар дийр дара ас хӀинца. Хьажа вай, вай тховсалера, тховса вай дистхилар хьокъехь хӀинца ахь бохуш долу хӀума ду-кх иза, вай разногласие яц кху тӀехь. ХӀара хьал хийца, хӀинца кхоьн ахь боху, хьо араваьлча, масала, хьан цӀахь гергара нах бу боху. ТӀаккха иза гергара нахана тӀе а кхевдда, иша царна зулам до цара. Иза очевидный хӀума ду, вай цхьаммо лечкъош хӀума дац и. Простой нохчо, любой нохчо, гӀалгӀай ду, ца хаьа суна, с Кавказера муьлхха а хьалаьцчи, гергара нахана и Делан мостагӀа чу яьхкина йолу, иша коча ваьлла хи хууш ду вайн. ТӀаккха вай хӀинца дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀинца вай, да, иза царна Делан мостагӀий алар, муртадаш алар, хӀара алар, важа алар, иза, и царна и хӀуманаш дийцар, иза цхьа вопрос ду. Меттахь вай вопрос, коьрта хаттар хӀун ду вайн, коьрта хаттар хӀинца ахьа а эли иза, кхин шимма а эли иза. Вай муха хийца деза хьал, хӀун дан деза вай хӀинца, меттахь, и Стодилинчо эли иза, цхьа программа хила еза аьлла. Вай программа уггар хьалха оцу гӀазкхих дӀакъастар хила езаш ю. ХӀунда аьлча оцу гӀазкхих вай дӀаэделла мел ду, вай церан низамехь даха деза. Церан низамехь вай мел деха, вай церан низам кхочушдан деза. Церан низам кхочуш ца дичи, вай дайа а дай, вай чу а духку. ТӀаккха хӀун гуш ду-кх хӀинца Украине дӀа а хьежош? Бехказло еш бу, шаьш дӀабоьлхуш беш бу, бес-бесара ма бай уьш, ша беш цхьана хьукмангахь бац, цхьатерра а бац, цхьатерра дог-ойла йолуш а бац. ТӀаккха тахана оцу гӀазкхашца вай мел деха хӀинца хьажалаш. Ас масийтта аьлла хӀума ду иза, юха а боху ас. Оцу Казахстанан коча баха кийча Ӏаш бу и гӀазкхий. Иштта озийна Ӏад санна Ӏаш бу уьш цу агӀор шайн, хӀун дер дара те бохуш дуй. Пропаганда уже дӀайолийна ю цара, цхьа хӀума, цхьа бух кечбар санна хӀума дуй. ТӀаккха казахаша вайн ма-хаъара, вай вежарий лоруш бу, цхьана хенахь ду, вай цига а дахана 13 шо хан яьккхина, цу къомах дӀа а ийна, хӀинца а вай къомах болу нах цигахь шайн ярташ йолуш, Ӏаш болуш хьал ду цигахь. ТӀаккха тахана цига а вай дӀаихийта дуьйлалур ду. Масала, цигахь цхьа хӀума далахь, цига а добровольцаш бохуш дӀаихийтур ду вай. ХӀинца вай тахана вовше, грубо говоря, иштта аларна къинтӀера довла, вовше багош а ца етташ, вовше чу а ца гӀерташ, хӀораммо шен видение вахьа юьллу-кх вай. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь болу болх беш болу нах буй хӀинца. Цара учитывать йо-кх, иштта цхьа къахьоьгучу хенахь, я цхьа идея коьрте йогӀу, я цхьа новый ду, цхьа план йогӀу. Цундела шайн хетарг а олуш, муха хӀун дича гӀолехь хир дара те аьлла, вай къамел дича, дуккха а вайн пайдехь, маслахьате хир дара иза. Дела реза хуьлда. Ансар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ансар, тахана, масала, оцу гӀазкхишна кӀел лаалуш дахана ма дац и вай. Ницкъала кӀел доьхкина ма ду вай. И гӀазкхи пачхьалкх йоха а йохка хӀума ца хилахь, вай цу кӀелара довлур дац. Цхьанна кепара вайгахь ницкъ бац тахана. Вайна гӀончий оьшу, дуьненера гӀо деха деза вай, сайн хетарехь боху ас. Аренца далахь, цӀеллуй доьгӀна вай. Мила ву? Ахьмад ву араваьлла. Хьалха ваьлла дац, парламент, правительство, ша дегге а бохуш доьгӀна. Тахана дуьненера гӀо деха деза вай. Цаьргара гӀо ца дехахь, вай оцу гӀазкхашна кӀелара арадохуьйтур дац цара. Цара вай иштта дӀахоьцур ма дац, вай иштта дукха а дац царна. И ду, ма хуьлу аренца волчо доьгӀна, ма хуьлу аренца догӀу гӀуллакх. ДӀанисдан деза хотя бы аренца цхьа барт хила, вовшах а кхетта, вай дуй хаийтина, хӀокху дуьнене. Хьан дер дукха, тхан къам хьийзош долу 30 шо ду. Шу, аша тхо тергал деш дац. Шу цхьа демократи, цхьа дуьнен чохь цхьа низам дӀахӀотто гӀерташ цхьа къахьоьгуш дац шу. ХӀара тхойга а хьан дерза, тхо хьийзош ма ду, тхо тхайн цӀа а дан, тхайн цӀа а Ӏийдара, меттачун юккъе а даьхкина ца Ӏаш. Тхайн мохк кхин а беш, хаза беш аьлла. Оцу дуьнене гӀо деха деза-кх. Вай дац хьан хетарехь, цхьаммо тергал деш дац вай. Цкъа уггар хьалха вай хила деза. Оцу дуьнене доьгӀна, ООН хьалха охьа а дийшина дац, дийнахь, буса ООН хьалха Ӏийна, массо а парламент хьалха палаткаш тоьхна, цу бухахь Ӏийна а дуьйхьна. Ӏадуьйцу вай. Ма цӀена вайла йолуш ву хьо, ва. Ма цӀена вайла йолуш ву хьо, ма хаза иман долуш ву хьо. И Ахьмаде цӀе йоккхуш волу саг сразу дӀавоьдуш кху чуьра ша Делан дерш. Сабур де. Салам алейкум. ДӀавой везарг вай, дӀавой ур шуна сиха ма лолаш. Шена хетарг хьааьлла цо. Цо аьллачун дуьхьал ала долуш волчо шен сиха ца луш дуьхьал эр ду. Хьаа, суна хаьа, ма ца хаьа. Масала, суна а ца хаьа, дуккха нахана а ца хаьа. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам, Ахмад, Рамзан, гушал башхо али там буй хьай, Ахмад боху вац. И Грозненский Ахмад, Кадыровн юкъехь Хаза шуна, и хӀумаш ца дуьйцу, цхьа теманаш яц, хӀокху эфире шен низам а дохадо вай, цхьа жима ларам бан беза, хӀокху чохь болх беш болу вежарий а дуй, хӀокху эфирана цхьа жима ларам бан беза. Чохь баккхий нах бу, баккхийчара хӀума олуш, кегийчара юккъийсабала нийса дац, хӀинца Сокол и вара вистхилар, ваша вистхилийтиш аьтта балахь. Юкъа а ца лелхаш. Бисмиллах. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. И гӀо хьаьнгара деха боху цо, европейчу Ӏедалгара боху цо. Цо ша хьаэр ду кхунна. Ва боху де, дуьнене боху, вайн гӀо дийр долуш цхьа а валахь. Пайдехь боху, пайдехь, массарна пайдехь хир долуш, ши дош. Абу Хьамза, хьо дика хезаш вац хьуна, аьлча дика-м хир дара, но хьо дика хезаш вац. Дика хези, хӀинца хези. Мелла а гӀолехь хеза. Аса и салам далар ладугӀуш Ӏаш ву со, чохь дац Ӏелам нахал хуьлу. Сайна хӀора дар кхечарна шорта нах а бу байна тера бара. Чохь дукха хьолехь аса ладугӀуш хилла, массара: «Салам алейкум, салам алейкум», олу. Чу вогӀуш ву кху чохь, цхьаммо цунна йо поправлять веш ца ду, суна дац, я со нийса вац теша. Ассаламу алейкум ца аьлча, салам хуьлий цунах? Цунах хӀуъа. Ахьа ма боху алар гӀолехь ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, аша, цхьа гӀай вахта чистый вара со, иншаллах. Ва алейкум салам. Вистхила, вистхила, пожалуйста. Салам лой, сразу шайн олуш дерг хьаала, аша кхетта ца кхуьйцуш дуй? Да, шу пурбанца вистхуьлу со, цо ваша дина долу къамел, 30 шо догӀу йоккхара, цхьа халонга доьхкина дохкуш аьлла элира цо, ваша хьо хӀинца тӀаьхьа висина моьтту, 30 шо дац вай де, но жӀаьли багахь дохкуш хилла, 400 шо хан ю, вай хӀаллакдеш хьадахьаш долу. Вай тарих ца довза жима хьайна цунах, хуучаьрга хатти довза хьажа, вайн юкъахь долу хьал вай хьалаьцча, цхьа жима вай тарихе, цу 30 шаре юхур ву со, цхьа жима вахлур вала, къинтӀера довлаш, суна хьалхе. Вай цӀахь къонаш къахьоьгучу хенахь бегӀира вай къоме мохь биттара, ма эх царна балах, ма хила царна реза, шайна гӀо дечара совца ма совца де, вай къахьоьгуш болу къонахошна гӀо ца дайта, доьзалш тӀе а кхийдара, шайн боьхалла а лелайора, и арми юкъабаьккхина хьама лелош боьхалла яра, и пропаганда яра цара, оцу гӀазкхаша лелийна. Царна реза хила балха баханарш бара, мотт беттарш бара, и къонахой иштта дӀакхелха, дӀакхелхинчул тӀаьхьа шаьш бусалба бу мотташ. ТӀаккха вай тарих хьалаьцча, вай къома оцу муьжгаша вайн тӀехь беш болу болх шайн поэтапна хьабахьаш бу даим хилла а бу. Цхьа а хийцаделла хӀума а дац. Царский Россия йолчу хенахь иштта де, шайна оьшучохь использовать дина, цхьа жимма хьоьга маьждигаш дайтина, юха тӀаьхьа тӀедеана совет Ӏедало дайтина долу маьждигаш де, божалаш деш, шайн сакъера де, общественный клубаш еш де, иштта хӀаллакдина дӀадаьхьна, тахана хьалдоьттуш долу маьждигаш санна. Уьш хӀунда дойтуш ду? И хӀума дойуш очевидно, уьш дӀатебеш, уьш Ӏехош де, тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъурни де, хӀа, уьш маьждигаш дойтуш, хӀокхара дуьхьал бевлла хиларш, хӀокхара буьйцуш хиларш, хилла-кх аьлла де, еш спектакль ю иза де, маьждигаш дара, и цара хьаеш йолу хӀуманаш, цара шайна еш йолу де, догӀу ца доӀа я курорчу бохуш, шайна сакъера беш, бен бу шайн боьхалла, яржо боьхалла, оцу къоман юкъа йоллий. Цхьанна хӀуманна еш яц. ТӀаккха и къонахой дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀинца къонахой бац тӀаккха, цхьана де цӀий Ӏийно а дезар дац хӀинца аьлла, Ӏехабала ара а болу бала бахьана цхьаберш. Шечун дуьхьал тоьпаш етта дезар яц шен аьлла. ТӀаккха тахана и къонахоша къахьоьгуш шайн царна улле дӀахӀотта доьналла ца тоьахь, я гӀо дан доьналла ца тоьахь, я вахийта ца лиънехь, хӀинца царна улле вахча гӀазкхаша вен а вина, и вочу вуьсур ву-кх со бохуш. Да, шен дай доьзалхо веза дайна-нанна. Амма тахана хам-пусар а йоцуш, шен дин, шен мохк, шен къоман къонахоша къахьоьгуш царна улле вахча ца хиллехь, ца вахийтинехь, дог лашкъа хеташ, тахана хам-пусар а йоцуш, хьа а доцуш долу дуьхьал, Ӏилман иблиса дуьхьа яза биллахӀ, АллахӀо ша кхаьллина хууш ма ду иблис. Тахана Ӏелам нах ю бохуш, охьа а ховшийна, дуьхьал цӀахь йолу дуьхьал, Делан мостагӀа, дин мостагӀа, шайн дин доьхкина ахчанахий, цара у хьалха вугуш жӀарашахий. Ткъа цара гӀазот ду а бохуш, вовшах ши хьакха летта, оцу шина хьакхана юкъа кхуьйсуш дуьхьал, дӀа а йохуьйтуш, лаахь а ца лаахь берш бу, ца лууш болчеран хьукам ма-кх вай вежарш ма-аллара, ша кхайкхар ду АллахӀан гергахь. Амма лаа лууш болхуш берш бу. И лаа лууш болхуш берш, иншааллахӀ, АллахӀо жоьжахати кхаъ баьккхинчарах бойла уьш. И дуӀа до вай царна, иншааллахӀ, дер ду. Тахана тӀехь цӀий доцуш, Ӏехавелла ваханехь, луъуш ваханехь, цига дӀа а вахана, хьала а охьа ша леш хилча, вуьйр волу хууш хилча, и топ шена мостагӀчунна тоха еза, шен аьтту балахь. Ца балахь а тахана, цо чу хьан гӀирт де, цӀахь бухара ша дӀа ца доьду, шуна дӀа ца доьду аьлла. Тахана оцу балха ара а бевлла, шена тӀехь цӀий доцуш, ша тахана шен къоман, да, оцу тахана тагӀут новкъа ара а ваьлла, къахьоьгуш ма у ша, шен кхетам болуш боцуш муха ваханехь а, масала. Ша Далла гергахь жоьжахати охьалгӀанах вуйла, оцу жоьжахати буй некъ лаьцна вуйла хууш, оцу новкъа юхавала доьналла хила а деза, тахана цхьа хӀума дӀадоладелча, оцу цӀахь дӀадоладала болуш болчу къонахоша гӀо дан а, да, царна юкъахь вуй иза, царна дуьхьал ша беш болу болх хӀинццалц дуьхьал, ца кхеташ бинехь, хӀинца кхета а кхетта, царна дуьхьал болх бан хьажа веза. Тахана герз юьстах даккхахь, и дӀакъайладаккхалуш делахь, и къахьоьгур доцург дуй, вайн некъаш лахалера дӀадиллина, цуьнан цхьа аьтту баха а беза, лаха а беза, и оцу ша, оцу боьхачу Ӏедална дуьхьал вала. Оцу тӀехь къахьега деза тахана оцу балха ваханчо, шена тӀехь цӀий доцучо. Ткъа тӀехь цӀий долчунна, цунна, иншааллахӀ, хӀораммо а дуьхьал, Дала и бакъо елла ю, шен хӀума муьлххачу чу дахьа дуьйла хаа деза, хӀунда ша селхана дуьхьал, нехан хӀитта неӀ юй, хӀара дуьненан хьийзаш ду, хӀара дуьне керташ ду, и неӀ шен тухур юйла. Тахана цхьацца запись, цхьацца спектакль шохуш Ӏаш бу, шина ца цӀахь шаьш эхь де дийр ду, шаьш ликвидировать дийр ду бохуш, Делан мостагӀий. Цара цхьалла дац, цхьана хӀумма а, цхьа хӀумма а дийр дац. Царах кхоьруш хилла къонахаш къахьегна а хир хӀорш, тахана шаьш тӀехьа цаьрга маре а бахана, церан кӀирлой а хилла, церан лайш а хилла Ӏаш болу гӀазкхаш букъ тӀехьа а лаьцна деш долу къамелаш ду. Тахана и мостагӀаш ша, и ша Россия пачхьалкх йовза а йовзуш, церан ша болу гӀирс бовзуш а бе, къонахой летара цара хӀумма а бӀаьргане гӀар ца тухуш, хӀумма юха а ца бовлуш, шайн синош дӀаделла а вай къонахоша. Вай тахана кхечара дийр дуй, ацара дийр дуй бохуш, дӀасаетта йиш йолуш лаьцара хьал, хӀара вай тахана довзуш долуш долу вай, цхьа шагиш ца йогӀу, йоккха чуьра дийца а хаьа вайн массарна а уггар хьалха суна а тӀехь бе. Дуьйцучара, да, дийцар нийса дуьйцура вай, дуьйцуш долчара, мелла а де, юха а девлла, шагиш юй. Ахь тахана третья сторона олу, вукху четвёртая сторона, барт беза олу. И барт бича а масала, хьуна ахь цхьаьнгге 30 кема хьаийца масала, я 100 автомат хьаийца, и 100 автомат дахана хьо цхьаъ дӀа ма ца вахало йо. Уггар хьалха и автомат дӀатоха хьайна уллехь дон, со дӀахӀотта соьца барт лаха безаш ву хьо. Со кхето веза ахь. А вай шиъ муха кхетар ву? Вай шиъ Дала а, пайхамар а бохуш долу дашца верзе шен, Дала хӀун боху те? ХӀара цхьаъ бен доцуш долу со АллахӀ сайн дерг долуш долу, АллахӀ реза а волуш дӀа ца делча, со мича кхочур ву те аьлла, ойла ца йой? Демократи, ца демократи, хӀокхо дийр дуй бохуш долу, цхьа а хӀума а йийр яц вайн арара долу, хӀокху хӀинца. ХӀокху арарчаьрга спонсировать беш, хӀокху арарчаьрга оцу боьхачу керстано, оцу боьхачу хьакхано шайна йорах лун йолуш йолчу газзи нефть бахьанехь вай дайийтина хӀокхара ахчанаш луш, бохчанаш луш. Ну, тахана шайна политический, финансовый дегӀана выгодно долчу меттехь, тахана дуьхьал бевлла хӀорш дегӀана, шайн цхьа хӀума галмарзах а даьлла, АллахӀ даьккхина кхарна юкъахь долу зулам. Веза сийлахь волчу АллахӀа хӀокху керстанашна юкъахь даьлла долчу зулам АллахӀ сов доккхийла. АллахӀ кхин а кӀортаме доккхийла кхарна юкъахь барт боцуш дегӀана, АллахӀ миллионашка, бӀеннашка луш бойуьйтийла кхаьрга. Тахана использовать дан деза кхо вай хьекъал а кхаьчча. Тахана кхетамаш ший, хӀара со и ву а ца бохуш, ас со а ца бохуш. Хьан вола хьенех, оцу Делан мостагӀчух ведда араваьлла вуй хьо, оцу махкана са а гатдеш, махка верза а лууш ву. Со а иза хьолехь ву, вайшинга муха оцу махка а верзалур ву, Вайшинга и мохк муха паргӀат баккхалур бу, вай оцу цӀа а муха дерзалур ду, Дела реза волчу агӀор. Дела реза волчу агӀор ваха лаьа хьуна, Ӏе лаьа хьуна, лаьа суна иштта лаьара аьлла, оцу тӀехь къахьега деза вай. Ӏилма ца хуучара, эцчи дуьйна, жайнаш доьший, и ла а доьгӀий, и таквиш ца деш, и дан дезаш дерг Ӏилманчу наха олий, цара лело безаш болу цаьрга дӀа а белла, политик йовш волчу, дуьненан хӀума Ӏилма довш волчу, хӀунда аьлча дуьненан Ӏилманца ма оцу Делан динах довш дерг ца хилча, галвала тарлуш ву, оцу Делан дин довш волчун дагаволуш хила везаш ву. Делахь хьенех кара сиццаза дийцинехь, сайн хьекъалца дийцинехь хьуна ас, хӀокху динца дерг суна ца довзара, хӀинццалц ас дийцина долуш хӀумца галмарзах даьлла хиллехь, хьан волахь нисвехь цо аьлла. Уллехь дуьйна кхеташ волуш, шен къомах сагатлуш болу Ӏелам нах беза вайн дуьйна, Ӏилма а долуш. Баккхийнарш а бу, кегийнарш а бу, тӀаккха дерриг хӀума цхьаъ цхьаьнгахь хууш доций вайна хаьа. Вайна уьш 10, 15 валахь, 20 валахь дукха мел хила а дика дара, оцу вайн къомах са а гатлуш, и къам паргӀат даккха лууш болу нах оьшу вайн. ТӀаккха вовшийн дуьйцуш долу фитнаш, шен вовшийн еш йолу Ӏиттарш Ӏад а дитина, тахана Ӏоттар йича, хьо мел чӀогӀа Ӏелам стаг валахь, хьо мел чӀогӀа муьлхха а ду, политик валахь, ахь суна цкъа Ӏоттар йича хьоьга шолгӀа ладогӀа дог догӀур дац. Юха ахь тӀе а веана, соьга хьаьсташ хьуна улле а вогӀур вац, иштта амал йолуш ду вай хала нохчий дела. Изначально дуьйна хӀара кӀелг биллаллига пайхамара хьадис ду боху Ӏеламчу наха. Маттой дакъаза воккхуш уггар хьалха мотт бу аьлла, тӀаккха дуьйна хьан Ӏаврат ду. Юха ахь деш долу дуьйна къинош ду. И кхо хӀума вай лардой, хӀораммо шен Делахь хӀара дӀа ца аьлча, ша олуш хӀума хьикмате а олуш, ша олуш маслахьате олуш дац, хӀума ала а ца олуш, Ӏад а веза муьлхха верг вай. Ткъа къахьега дезий вай? Вай тахана ца хьоьгий, вай тахана цхьа хӀума дан ца хьовсий, вай доьзалш хьовсур бац шуна дуьйна. ХӀунда аьлча вай доьзалш хезна бен бац и мохк. Вай иштта дуьсур ду, вай тӀаьхьенаш кхузахь хилларг хир ю. Вай тахана цхьа шаги ши хьовса деза, ша вега къахьега, олий АллахӀе дуьйна таваккал дилла. ЛадугӀун АллахӀ реза хуьлда. Амин. Массо а бусалба нахана хила АллахӀ реза. Дистал суна, дистал суна. Ансар, хезаш ву. Иза цхьа ваша вистхилира-кх вай гӀалгӀай. Бисина бац къонахой, дӀабаьлла, хӀара хилла. Иза. Иштта и къамел деш цхьацца вежарий хаало. Ахь хӀун дийр ду тахана, аш къамелаш ду хьуна, къамелаш дар хӀун хир ду вайна, дийцар хӀун хир ду вайна? Бохуш, иза къамел а хуьлу тӀаккха. Къонахий дӀа ца бовлий вайна хууш ду, къонахий, алхьамдулиллахӀ, болуш бу, вежарий болуш бу, дин кхетам болу вежарий бу, тӀеман говзалла йолуш вежарий бу, нохчалла йолуш, доьналла долуш, майралла йолуш вежарий бу, хилла а бу, даиманна а вай къомехь хилла бу. И даиманна вай кху чохь дуьйцуш а ду. Юха-юха вай дийца дезаш а ду. ДӀабевлла къонахий, вай хӀума далур дац, вай байинарш байина, дӀабоьлхурш дӀабахана боху. Иза пораженческий къамел ду иза, вайна юкъахь догӀуш къамел дац иза. Вай мел гӀийла хилча а, я жимма искра йоллушехь, цхьа тоба вовшах а кхетий, оцу тобанах дӀахьош хилла хӀара къоман хӀума. Динна къам ара а даьлла, я аьхна къам ара а даьлла, цхьана а метте бац иза толамаш бохуш вай умматехь, къаьсттина бусалба наха кӀезиг болуш уьттаза. Я вай нохчий, даиманна вай кӀезиг долуш бен, вайгахь вай тоьлла а дац вай. Цундела иза цхьа боевой дух, настрой бусалба стеган дӀайоккхуш хӀума ду иза. Бу, валлахӀи, бу-кх, кху чохь бу, вайна юкъехь бу, 100 тысяч, 200 тысяч хир вац уьш делахь а, къоман хӀума дӀадахьа а бу, хьалхабовла а бу, тӀаьхьахӀитта а бу. Дин кхетам болуш бу, кхидолу хӀума довзуш бу. Иштта и къамелаш дика ца хета суна, хьан муха дича а вайна юкъехь. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ къинхетам бу, вай къомехь уьш хьалха а бовла а бу, бойра а бу. ТӀаккха вай, цхьа вайгара ахь цхьаъ дийцча, ахь дийцаро, хьан къамело хӀун нисдийр ду? Бохуш бу вайна, цаьрга а эр дара ас. Дера даиман къамелаш деш Ӏаддийча хӀума а нислур дац, цхьа действеш хила езаш ю къамелан тӀехь. Нохчийчохь вайн махкахь болу вежарий, Уггар халонехь берш уьш бу къаьстина, ша болу ницкъ царна хуьлуш бу. Цу чохь бара аьлла ца Ӏаш, дӀа ца боьлхуш дуккха шайн дин лардеш, шайн цхьа аьтту баллалц Ӏаш бу, дӀабаханарш бу, тахана, масала, со санна аравевлларш бу. ТӀаккха цӀернаш, арахь берш цхьаьна гӀойлина царний. АллахӀ Делан дуьхьа ниет дина, шега лелош дерг, шега далуш долу бахьана хӀоранна шен-шен говзалла ю, юьстах ца Ӏаш. Яла ас хӀара дича хӀокхунах хӀун хир ду, хӀума хир дац ца бохуш. ХӀораммо шега далург дичахьана. Дала цхьа де доуьйтур ду, цхьана дийнахьа хьуна дагахь а доцуш, масала, Сирехь, хьуна дагахь а доцуш, бусалба нах дуккха а паргӀат а болуш, набахташкара ара а болуш, ша чӀагӀваьлла гуттар кхин йолу Ӏарб пачхьалкхаша иза къобал а вина. И Асад Ӏаш волу Дала хийцара церан хьал. Тахана иштта вай а хийца йиш йолуш ду и хьал. И хьал хийцуш цу хьолан кийча вай хилчахьана. ХӀокху аренца болу, тӀаккха шайн политика лелош берш, цаьрга шайн болх байта беза, вовшашна, вай дукха ле ца луьйш дуй. ЦӀа дахчахьана къастор ду вай, вахойшна дуй, мила-мила ву демократ верг, либерал верг, тӀаккха кхидерг, шадерг къастор ду вай. ХӀокху аренца вай вовшашна дукха тӀемаш беш вай луьйш хилча, тӀаккха бакъала вай барт боций кхин йолу къаьмнашна а го. ТӀаккха вай барт уггар хьалха ца хилча, вай толам хир бац. Уггар хьалха АллахӀ дин тӀехь нислуш дӀадаха деза вай. Бакъдолуш, тӀам тӀаме, тӀом тӀамо бен юхатухур бац, жохар дара моьтту суна, Дала декъала войла и къамел. Вайн бакъдерг дийча, оцу на блюдечке с голубой каёмочкой баьхна, оцу Остап Бендерин дайна вайна толам хьабахьар волу саг а вац, цхьа хало хуьлуш, цхьа нах лазар беш ла а леш. Делахь уьш бала ца болуьйтуш, вай къам де ца доьшуш, лаза ца деш, вай цхьа аьтту баьлча, цхьа минимальный, цхьа кӀеззиг, ницкъ царний ца хуьлуш вай хилча, доккха гӀуллакх дара кхин вай къоман. Цундела хӀораммо аша олуш долу дош тахана оцу 2000 гонехь, 99, 2000 годов, оцу Ӏедало бина болу болх а, вежаршца дуьхьал герз ца тухуш, уьш лаза а ца беш, уьш байа а ца бойуш, уьш лелийча бара, гӀазкхашна дуьхьал болх беш. ТӀаккха жим-жим беш, жим-жим беш, цхьаммо ручкица бора язош, шен кабинет чу Ӏаш, я вукхо бора, жим-жим майра болуш, болуш, шайн белхаша боккха болх а хуьлу, и мостагӀалла ду иза вай вежаршна. Юха бали делира иза. Жим-жим дара вай оцу хӀумано цхьа результат ло. Цундела хӀораммо шега-шега далуш дерг дича, Дала мукъ лахь, вай къам паргӀат даккха, цхьа некъ хьаеллур ю шуна в любом случае. Бездействие, и бездействие хьо миччахь валахь а, иза дика яц абсолютно. Вайн зене ю иза. Ма хуьлу вай барт бан хьовса деза вай, аьлла хета суна вай, кхуза аренца а хьовса деза вай, вай долчохь а хьовса деза вай. Дала барт цхьаъ бойла вай къоман. Велира шуна со. Со вистхила мегий шуьга, вежарий? Ца мег, ца мег, хьо хилла уже. Ӏадал дӀавала. Вистхила, вистхила. Вистхила, вистхила, вистхила. Абу Халид, хӀинца ахь буьйцуш болу мотт бу, хӀинца хьан маттахь къамел дийр ду ас хьоьга, кхетий? Со сайн гӀалгӀай ву, сайн гӀалгӀай мотт ма биццабий, хьан нохчийн маттахь къамел дийр ду ас. Хьо цхьана арахь вахчо тара хета суна, кхетий? Со Нохчийчохь Ӏийна ву, Нохчийчохь вина ву, Нохчийчохь хан яьккхина ву, Нохчийчу араваьлла дукха хан а яц, ма-дарра дийцича. Оцу цигахь долу хьал сайн хуу дера, ас хьоьга пораженческий къамел ца дина, ас я къонахий ца биссина ца аьлла ас, ас хьоьга аьлларг, ас дийцинарг къонахий бац, хьан гуча бохуша, и къонахий бойуш лаьтта. Шен цхьа система ю цигахь йоьдуш, там ас муха олу цунах, шен болх беш нах бу, цхьа Ӏедал белла ву, цунна бухахь цхьа итт Ӏедал белла ву, цунна бухахь цхьа итт стукач ву, цу итт стукач кхин а цхьа итт стукач ву, иштта дӀабоьдуш цхьа шен агентурный цхьа сеть ю. А цхьа хӀума ма аьллана дац, а просто цхьа дош а ма аьллана, Хьо сразу цӀоган тӀера хьа а лоций дац, дӀа а вуьгий, дика ток еттий, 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 цара бохучунна тӀе а ваккхий, шайн боху чекхдоккху цара, и бу ас хьоьга боху. А окху чохь ван а хиъна, вай вовшех дӀа а ваьттина, хӀа, хӀорш иштта дуй вай, иштта дина аьлла дац, цунах кхунах кад бузар бац. Кад муха бузбан беза, кад Дала бохучунний, пайхамар бохучунна бузбан беза. ХӀинца здесь много эфиров, дукха эфираш ю, дукха публикацеш ю, которые абсолютно пользу не приносят. ГӀийбатий, и кхин цхьа хӀума пайда ца болуш, тахана вай гӀийбат дича, неужели вайгара спрос йийр яц Дала кхана долчу къематдийнахь? А, 100%. Собар де цхьа минота. Хьо хастиг. Хьо хастиг. Хьо ла муха ду? Дика ду. Тахана оцунна тӀаьхьа оьттинарш бац, оцу Ӏедална тӀаьхьа оьттинарш. Например, бац. Церан шен право ю, тахана цаьрга вай кхана долчу къематдийнахь Дала вай хьакъ хьа ма деллина, церан хьакъ дӀадала дезар ду вай массеран. Вай цхьана агӀор в одни ворота яц, къематдийнахь хир йолу игра яц, не в одну, в две ворота. И им отдадут им причитающееся, и нам отдадут нам причитающееся. Тахана республикехь долу хьал муха ду хаьий, ма-дарра дийцича. Ма-дарра дийцича вовшех, ас ма-дарра дийцича дуьйцу хьуна, дерг дӀахьажал, надо правде в глаза смотреть. Хьо дӀавоьдий тахана, хьуна тахана долу хӀума ца ло, ца теша, хьох тешам дӀабелла. Тахана хьо дӀавахча, хьо гӀадйона цхьа мостагӀчун санна бӀаьрг хьоьжуш вовше. Яхь ю вай вовше, да, доьналла ду вай. Хьан вас и дац, кхийти гӀазкхичун хьалха цхьа мечиг дӀаваьлча, эй, привет, здравствуйте, бохуш, Ӏаш ву 90% ала мегар долуш ву хьуна, 90%. Маж мел, например, маж яга къонахий бу бохуша, в кредитах, кхийти, половина в кредитах, телефоны в кредит, телевизоры в кредит, ремонт в кредит. Юкъ яккхар вара со, бехк ма билла, со ваша. КъинтӀера вала йохор, хьажалаш. Жимма вай теман тӀе хьадалор дара вай. Вай хаьа суна, вай дийца шорта хир ду, шорта ала а хир ду. Хьо ваьлча цунна хьуна дуьхьал ала а хир ду, юха хьан дуьхьал ала а хир ду. Вай тема хӀун ю? Вай тема, хӀун дича оцу гӀазкхех кӀелхьардевр дара вай, хӀун дича вай маьрша девр дара, хӀун кога баккха беза, хӀун дан деза аьлла, цу гондахьа вай къамел дича, дика хир дара, хӀунда аьлча шорта хеттарш ду хьаоьхуш дац наха, иштта хӀара алаш, важа алаш бохуш. Масала, цхьаъ ду, кегийрхоша хӀун дан деза бах. Цхьаболчара ахь чохь шен хӀусамехь хӀума аьлча, о, хьо ваххабист вай, хьо хӀара вай, хьо важа вай, Ӏаддита иза, ахь дон гергара мел верг, кхерам тосуш бай, хӀун яра иза, ас айса цхьаъ дийр ду хьуна бохуш, дас-нанас иза а лелош, юхабетташ болу кегийрхош буй, цара хӀун дича гӀолехь хир дара те? Сурт гуш ду тхуна, тӀаккха тхайга шайн гергара нах а муха Ӏадийна кхерабелла Ӏаш бу а хаьа. ТӀаккха шаьш, шайл хьалха хилла къонахий буй, цара шайн къахьегий хаьа, тасабеллий хаьа, дикка вай хьал меттадалийний хаьа оцу Советский Союзех. ТӀаккха тахана шаьш хӀун дийр дара те, хӀун дича гӀолехь хир дара те, хӀун хир долуш ду кхунах бохуш хеттарш ду. Тахана вай вовше, опять же повторюсь, къинтӀера довла иштта аларна, со юкъавалош ву ас, вай вовше багош хӀиттича гӀуллакх хуьлуш дац кхузахь. Вай, цундела хаза дӀа къовса а ца луш, умеренно, вай хӀун дича гӀолехь хир дара аьлла, ала дерг ала а олуш, иштта гӀолехь хир дара аьлла хета суна. ДӀачекхвала меги со? По теме делахь мегар ду. По теме ду-кх ас хьоьга боху. По теме дерг, шу дукхах йолу публикацеш яц, 26,6 тысяч человек ву кху чохь Ӏаш. И 26,6 тысяч человека гӀолехь хир дара, церан Ӏамалш юй, церан Ӏамалш шен лелар царний цара кечйича, оцу кегийчу наха ахь буьйцуш болу кегий нах бац, тамамс, у нас как было раньше? Иштта дан деза, иштта дан деза, а ша лелош вац хӀума, шена тӀе дӀаволла а велла, ша дин тӀе варза веза. Тахана насвай юхкар яц гӀалахь, насвай оьшуш цхьаъ ца хилахь. Тахана кхахьпарчий хир дац гӀалахь, кхахьпарчий лелош цхьаъ ца хилахь. Тахана къаьркъа хир дац духкуш, къаьркъа цхьаъ ца хилахь. Ма-дарра дича, публикацеш юй, публикацеш больше динехь, больше гӀиллакхехь, больше вай оьздангалла дӀачӀагӀъяр бахьа, чтобы люди пример брали с этого. Больше публикаций на это, чтобы мы исправились. ТӀаккха Дала дӀанисур ду, иншаллах. Дала аьтту бойла массеран, суна сайн бусалба вежарий, Делан дуьхьа дукха безаш, ша беш, милла а велахь, Ӏанди а велахь, милла а велахь, Дала аьтту бойла бусалбанех массеран, Ӏадика йойла, АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна, къинтӀера довла. Хьажал, ваша, АллахӀ реза хуьлда. Вистхила, Муса. Ахьа дуьйцуш дерг, хӀокху боху цхьадерг нийса ду, цхьадерг оцу Ӏедал бехк бац, цара дӀахьош йолу политикица церан бехк бац, нах нисбала веза бохуш цхьацца болчара ира юьсу уьш, уьш бехказа бохуш. Нах нисбелчарна, нах нисбелчарна. И нах нислуш верг, нисвала герга верг, нисвала ца вуьтуш верг церан дӀахьош йолу и боьха политика йоцу муьжгаш чу йеана йолу. И ма дай вай дуьйцуш дерг, и орам цигархьа ма бай. Цхьана жима стага тӀе а вахана цхьа шортикаш царна лелаш болу, цхьа гӀазкхи човхош цхьа ролик гина хир ю-кх вайна массарна а, масех шо хьалха ду-кх цо. ВорхӀ-бархӀ муьжги ву иза, цхьа кхин йоцу шортикаш яц цаьргахь, цхьа гоьллел кхочуш шортикаш ю, оцу цхьана нохчича тӀе а гӀой, човха бо-кх цо уьш. Ткъа вукхара а, ма а, цхьа ала гӀоьрта юха а тӀе човха а вай, машен чу а гӀуш, дӀахьовсо-кх цу нах. Масийтта шо хьалха хилла ду-кх иза. ХӀинца тахана и дан йиш йолуш бац уьш. Тахана и ала йиш йолуш бац. Иштта жим-жим, жим-жим, жим-жим доккхуш, галдоккхуш ду. Цо и човхор бахьанехь цхьа стагалла а тоьхна, оцу шен къоман, шен махках бала а кхаьчна. Масийтта шераш тӀаьхьадеттина шуна и гӀуллакх дуй хӀинца, иштта аьлла хета суна. ХӀинца мегар дац хӀара хӀума, жим-жима дӀадахьа дезара аьлла. ХӀинца шортигашца а хуьлу боху. Кхин а йоцу шортигаш а юхур ю. Кхин а галдаьлларш а лелор ду. И Ӏедал мел лаьтта. Деллахь, хӀокху тӀехь соцур дац те аьлла хетачу хенахь, оцу тӀехь ца соцу иза. Юха цхьа кхин хӀума а ду-кх вай, даиман цхьа вовшийн луьйш и роликаш йохуш, оцу хенахь цо и элира, оцу шарахь хӀокхо и элира бохуш, и роликаш ма яхара аша дукха дахарш. И цхьа вай къоман сий дойу хӀумаш ду юха. Шуна и деш ду, шуна важа деш ду бохуш, цхьа оьзда доцу хӀумаш ду юьйцуш, оцу блогерша а, кхечара а и хӀумаш ма дийцахьара аша. Ма кхардабахьал аша вай, вай мостагӀий буй, вай мостагӀий уггар хьалха муьжгий боцурш вайх бийла а ца беш, дийца йиш ма ю и, критика ян йиш ма ю. Ткъа иза масала, и толам муха хир бара те бохуш, цуьнан ойла еш, массо а хир ву-кх оцу ойла еш, доӀа деш, цуьнан бала болуш. Кегийчаьрца а дуьйхьна вистхилар хуьлу-кх, балха тӀехь дукха вала, балха тӀехь хилчий, маьждигехь кхетчий, уггар хьалха вовшах кхетча, нохчо цӀахь долу хьал хьалха хьахадо тӀаккха и хӀун хир дара те, хӀун хир дара те дуьйхьна, оха тӀе муха делира, кхин галдолуш схьадуьйцуш ду хӀара аьлла, шен гӀайгӀа ерг дуьйцу-кх. ТӀаккха и мохк хьабаккха безара иза, важа хьахайча, деллахь, оцунна тӀехь муха хӀутту оцу хенахь Доккина и аьлла оцо, оцу хенахь шарахь аьлла, и дагадогӀу. Цхьа хьалха Ӏедал луш, политикехь хьайн цхьа лелларш буй. Юха важа дуьйхьна жуьгтичуьнца бертахь хилла, цуьнга телефон етташ, Березовскийс и хьахаво. Ткъа хӀинца керла бевлла болу цхьа вайн мелла а цӀена Ӏелам нах бац, уьш хила безаш бу-кх оцу гӀуллакхана хьалха аьлла хета-кх уьш. Цхьа нехан даг тӀера вожнарг иза хӀетте-ветте дӀаваьлла ву шуна. И даим и роликаш йохуш луьйш хилча, муьлхха а ву-кх оцу хенахь политика юкъахь хилларг уьш муьлхха а хьаваккхийша, цхьа ахӀ долуш цхьа а вац уьш. Вай дийца даьккхича, и гӀалатонаш вай дийца даьккхича, роликаш яха йолаш массарна ала хӀума ма ду цигахь. Цул хьалха и цкъа толам муха боккхур бара те, цунна тӀе яхийта вай ойла а, вай ницкъ, вай къамел, цул тӀаьхьа хьоьга деш дерг. Ӏарбой хӀуманаш юкъа дӀагӀерташ бохуш, хьалха цхьа хӀуманаш дуьйцура, хӀинца дуккха а нах кхета а кхетта. ВаллахӀи, дац хьан Ӏарбой танкаш вай махка дӀагӀерташ ма дац вай. Ӏарбоша уьйзуш йолу и цхьа сигарка, и цхьа труба чухула хьалауьйзуш ерг, и вай махка яхъеш ма дац вай, елахь дӀаяккха еш ду вай. ТӀаккха холхазкуй дӀа а баьккхина, Ӏарбой чалаб тилла бохуш вай дац. Ӏарбой хӀумаш вайна-м ца оьшу, вайна оьшург ислам дин ду-кх. Ансари ваьлча, вистхир вара со. ХӀан, дистхила шу, паргӀат бай, паргӀат дистхила шу. Муслим велара. Собар де, цхьа жимма алайтла. Вайн толам буьйсу, вай толам буьйсуш Ӏаш Чингиз бохуш верг ву, вовшахкхетий къамелаш хилла цара, цхьа гӀурт буьйсуш, вайна дуьйгӀина уголовный делаш кечдеш. вистхуьлуш верг а, иза важа, тӀаккха Чингиз оцу муьжгаш хӀума кечдеш ву йолу дуккха преступленеш йина, хӀинца шаьш кхера а ца кхуьйсуш, иза а ца луш. Шаьш оцу къамелашца хьа а юьйцуш йолу. Оцу шайн сайша чу а кхуьйсуш ма бу уьш, Россия мел ю. Масийтта баьӀ, хӀара Украинехь тӀом баьлчхьана цхьа жима дӀа дӀаяьхна боху цара мелла а, хӀара гӀуллакх-м хийцадала там бу аьлла, кхераберш ца бу цхьаберш. Чингиз, хӀокху чохь тхо дистхилчи, тхуна и чӀогӀа оьгӀазъюхуш волу муьжгаш хӀума ала дагахь вуй хьо, хьо саннарш, Хьусайн, Жамбетов шу? Я царах ала ца доьху шу, я оцу махкахь дай дац шу, хӀума боху шаьш? Дела, Муслим, шен хечийн дай бац, боккхана дай муха хила, Дела. ХӀокху чохь Фатхьуддис элира дӀаяхана шайн ролик, эфирехь. Мила бечу арабехира аьлла. Чингизна а, мила вара ван? Жамбетовна а, вукхунна дагадоуьйту тхо юха. Шуна дӀадийчи, дӀа ца кхочуш моьтту суна. Оцу алавиташка хаттайна цара хьалха ечдина хилла уголовный делаш, царна муха мерах девлла, набахтехь чохь бу цхьаберш, вуьшчу юна. Шайна тӀера дезаш вахуш, кхечу махка дехьа бевлла, цаьрга хаттайна шу хьал муха ду аьлла. ТӀаккха оцу муьжгех чӀогӀа шу тешаш ву-кх, шайн союзникаш цара иштта вахкуш хилча, марионеткаш хӀун дийр ду аьлла хеташ хьуна, Чингиз? Оцу шу чӀогӀа тешаш, шу тӀетевжина муьжгаш кӀай байракхаш айина де дагадаийтийша шайна? Делан ницкъ бен хӀоттийша яра иза. Хьоьлла а дуй хьуна, 30-уза, 70-уза сов волу мостагӀчо хьуна хьалха къурд алар, хьоьга машар кховдор Делан вежарий яцара. Юхадаа йиш ю иштта, валлахӀи, нур ю. И де генахь ма дац шуна, шуна хеташ яхар генахь, хӀетте-ветте дац шуьга хаьттича, шу хьесапаца таханлера де даа йиш йолуш ма дацара и. Наггахь дрон дахьий, цо лахка а лохкуш. Шу мунепакъ хилла а шу харцо хьан гучуяьккхина, цхьанхьа тӀом хилча, сайн доьзалца дӀагӀур ву бохуш хилла волу. Мичахь ву Кадыров, Даудов, гӀош вуй шу? ТӀаккха хьаьжас аьлла вуш тарх шу, даиманна хьаьжас аьлла, вайн къам жима ду, тӀам юкъа гӀерта дезаш дац. ГӀазкхаш дуьхьал бича хенахь хьаьжас аьлларг деш ду, гӀазкхаш хьалхара мелла а вала йиш йолуш ву, 100, 200, 1000 шуна ду хьуна. ЧӀогӀа эхь доцуш хӀума шай шуна, шуна мунепакъаш ца аьлла кхин ала хӀума ма дац шуна. Баккхий мунепакъаш вай шуна. Дерригаш, Муслим. ХӀаъ, ваьлла хьуна, ала. Вежарий, дистхила шайна, дистхила лууш берш алсам хилар бахьанехь дац цхьа. Цхьа пхи-ялх минотехь дуй, хӀора а вистхила шун дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Дерриг. Цо кхокхул хьалха со вистхилира, тӀаккха вай паргӀатдовлар, вай къам паргӀатдаккхар. ТӀаккха оцу хьокъехь иштта яздеш, цхьа мотор аьлла цхьа ву-кх соьга. Мотор, ахь яздинчунна жоп лур ду ас, со Далла хьакъ долуш валахь аьлла салам делира ахь соьгара. Со нах тӀаме кхойкхуш вац суна, мотор, я со цӀахь болу ставленникашех хӀун хьакъаьсташ ву боху цо, Украине уьш дӀахьежош болу, хьо ши-кхо эзар километр цхьана вахийна цхьа шанниг тӀом бе бохуш, пайхамар хьадисаш дуьйцуш, иштта Ӏаш ву боху со. Валлахи, суна санна, оцу Нохчийчохь тӀом бала ца лууш сагга а хир ма вац. И тӀом ца безаш, ша лардӀа волчун беза безаш бац и тӀом. Цу тӀамо вай гергара нах, вай чуьра нах бой, хӀаллакбо нах дуккха. ТӀом ца болуш, вайна тӀера керста дӀаваьлча хазам хетар дара суна. Делахь а практикехь цхьа лаза ца веш ца хуьлу хӀума. Цхьаннига оцу Нохчийчохь ара а валий, сега коча гӀо ца боху ас, я нахе герзаш детта ца боху, уьйраш детта ца боху. Къомиг, нохчийн къам дуй, сема хила боху, сема. ХӀунда боху, вайн тӀаьхьенга сийсазло йолу дела. Сийсазло цу гӀазкхаша коча тесна. Дийнахь, буса вай боьхалла яржош, вай къоман тӀехь, вай доьзалш, вай кхуьуш долу чкъор хӀаллакдеш. школашкахь, институташкахь лайш беш. Лайш ма хилийта боху, кхин хӀумма а ца боху, тӀом беш араваьлла-м ца боху, ас ца боху, я вукхара ца боху, кхечо ца боху. Шуна и гӀазкхий бохург вообще и хӀун ду хаьий шуна? Уьш гӀазкхий, уьш ца беза аьлча, тӀом безарг а, церан боьхалла араяккха еза аьлча, тӀом безарг а хӀунда хуьлуш ву? ХӀара 400, 500 шо хьалха дийцина ма ду хӀара хӀумаш. Аша тахана наклейкаш дӀа а етташ, суьрташ, аватарки хӀиттош болу Шайх Мансура, Бойсхара, Зелимхара, оцу къонахаша дийцинарг ма ду хӀокху чохь дуьйцург тахана. И гӀазкхий ца беза тхуна. Церан боьхалла ца еза, церан культура ца еза, церан дин ца деза, цаьрца долу цхьаъ юкъахь хӀума а ца деза. Иза бен боху вай, ма хьийзадайта боху вай къам. Оцу кога кӀелара хьаладовлийта вай боху вай, кхин хӀумма а боху вай. Вай ваьшша даха ца мега вай цу гӀазкхийн кога кӀелара хьаладовлийта. Вай ницкъ кхачахь, вайга АллахӀ Дала вай ка а ялийтахь дуй, хьал тӀера хийца дезаш ду. Дера со суо хьалха нисвала а ма веза. Аса къомо шайна тӀера хьал хийццалц, Дала ша хьал хуьйцур дац боху. Со дика ву а ма ца боху. Ша верг ву-кх вай иштта оцу хьолехь. Тахана цундела шайн динехь, шен чуьра, шен ийман тадеш, шен доьзал, шен доьзал буй, тахана нохчийн мотт буй, нохчийн мотт бийцийта да воцуш волу саг дуй тахана, хӀун пачхьалкх йийр ю. Доьзалш тахана вай гӀазкхийн мотт буьйцуш бу вай, я шайн истори ца йовзу, я къоман турпалхой ца бовзу. Чуйилла шега ишколехь гӀазкхий, парташ тӀехь, хӀуй, сер санна зудабераш, кӀентий ийберг бу. Университеташкахь, ирча хьалаш ду, тӀаккха уьш ма-дарра боьхалш вай йийцина хӀокху чохь ду. Ткъа и хьал вайн тӀера, и кхин а дӀадода оцу совет Ӏедало долчу хенахь санна, и сийсазло, и боьхалла, встречашкахь, выпускникашкахь вальс, медлякаш халха а буьйлуш. И боьхалла езий хьуна, хьайн йоӀ халха йолий лаьий хьуна? Кхечу кӀантаца гӀодаюкъ лаьцна, я кхин и эрчонаш лаьий? ВаллахӀи, суна-м ца деза, и суна, со жима волуш суна хезнарг вай дайгара, вай вара дайшкара хаза гӀиллакх ду. Къонахчалла ю вай дайша йийцина йолу. И совет Ӏедал долуш шайн лар а деш хьабаьхкина бу. И дӀадаккха боху вай, кхин хӀумма а ца боху. ТӀом беза, тӀом кхайкхош саг а ма вац кхуза, аса и ма олуш. Шу нехан нах чу а кхуьйсуш, шу кегий бераш хьала чу а кхуьйсуш, шу ду хӀаллакдеш. ВаллахӀи, дац. ВаллахӀи, дац. И гӀазкхий бу-кх вайна тӀе а хӀиттина, вай хьалхара, шайна хьалхара чу а кхуьйсуш, вай хӀаллакдеш. Тахана а, дийнахь а, буса а, цӀа а кхоьхьуш. И гӀазкхий бу-кх. Со велар шуна. Делахь, вай, хьалха а ваьккхина, дӀавахийтина, чукхоьссина мила ву, тӀаман хьалха ваьккхина, дӀавахийтина, вай кхайкхамаш бина, я вай ара а ваьккхина, дӀавахийтина массарг ву, тахана, хьаьжча дуй, оцу Делан мостагӀашна, цу цӀера дӀа мел бахийтинаршна багарбича. И дац и зулам, и дац вай сагатдеш дуьйцуш дерг. ХӀинца хьоьга хьадина долу хаттар. ТӀаккха цул хьалха, вукхо исто аьлла вистхуьлуш хаьа, Абу Халида, и пораженческий аьлла, вай лаьцна, со цунах муха кхийтира, тӀаккха информаци хаамашка хӀинца хьажалахь хӀинца оцу мостагӀаша, вайн юкъахь тухий цхьаъ, вай шайна и чӀогӀа политик агӀо, дуьнен гергахь а и новкъа хир далахь а, амма и тухий, и саг вай, кхидолу кхиберш бац, уьш кхеро, уьш кхерабалийта, уьш Ӏад Ӏайта, уьш дӀасовцийта, и къам дуй, и къамига бакъдерг дӀа ца алийта, шайна дуьхьал долуш долу муьлхха хӀума сацо гӀерташ, шаьш цхьа къаьхьа а ду, къиза а ду, аьлла, и гайта гӀерташ, и адам кхерадан гӀерташ, цхьа хьал тиша ду ала гӀерташ, вай иштта и адам дуй, и гӀелдан, ойланаш гӀелъян, оцу ФСБ, оцу Кремлан гуттар а Ӏалашо хилла ю. Вай хьолаш тиша дан, тиша дан. И тиша а дича, тӀаккха вай къоман, ойла хуьлу, тӀаккха вай хьал тиша делла, вай дан хӀума дац, вай Ӏад дӀа деза. Оцу цундела, И иштта и ойланаш ца хилийта, тахана хьал хӀинца дага ма догӀу вайн, со-м жима ву, шу баккхийчарна алсам дага а догӀур ду иза, хьалхара тӀамехь, шолгӀа тӀамехь а, цхьа кӀезиг долуш долу хӀума, цхьа кӀезиг дина бахьана, оцу турпалхоша, цунаха доккха масал хуьлуш, баккхий аьттонаш хуьлуш дуй. Ткъа кхечунга и хьада а, тахана а дийца а дуьйцуш, цара лелийна хилларг, лелларг доккхий масалш ду кхунна. Иштта цхьа бахьана ду, хӀораммо дан дезаш а, тахана вайн ницкъ кхочучохь дац. ХӀумма тахана хӀинца тӀаккха цул хьалха а кхин цхьаъ вистхилар, оцу цӀераш шен ваша чулахь чукхоьссина аьлла. Цунах а эр дара ас хӀинца, масалан. Хьажал хӀинца цу нахана, хӀинца наоборот, на самом деле, халахета дезаш дацара. Муьлхха а хазахета дезаш дара царна, и хӀунда хета дезаш дара? Тахана шайн кӀант чуьра ара а ваьккхина, дӀа а вига оцу мостагӀчо, селхана вай мостагӀа, селхана вара, хӀинца а ву вай мостагӀа. Вай лай хӀаллакбина лелла волуш ву, цунна улле а ваьккхина, цунна улле а хӀоьттина, шен динах а воьхна, тахана вала воьдуш волу сага, и сага и дӀакхайкхийча, шен чуьра сагана и пайдехь дуй, тахана шен сага юхаверзийта, шениг делахь ца вирза-кх, ца нисделла-кх. Цул тӀаьхьа верг, цул тӀаьхьа воьдуш верг, цунна цхьа аьтту бер бацара те юхаверза ойла, я цунах Ӏехавелла воьдуш верг юхавер вацара те, хӀокхара деш долу кхайкхаре шениг чукхоьссинехь, хӀума дац, кхин цхьаъ-шиъ юхаверзар вацара те аьлла. Иштта ойла хила езаш яра муьлхха а, и цхьа вочу агӀо ца дуьсуш дуй и хӀума. И ду-кх сан кхин, вела шуна со жима. ХӀинца кху цхьаьна яздина: Ассаламу Ӏалайкум. Соьга хаьттича, уггар хьалха дан дезарг и вай нисдалар ду. Дин тӀехь чӀагӀдалар, водерг ма де, диканиг де олуш, вай къам чӀогӀа Ӏесадаьлла. ТӀекхуьуш долу чкъор чӀогӀа гӀийла ду вай. АллахӀа шен Ӏеса болу лайшна толам лур болуш бац. Лур буй те, вернее. Иза ю юха, кхин цхьаъ ю гӀазкхийн маттахь. ЧӀогӀа тоже дика яздина хета суна. Один из очень важных факторов, необходимым для освобождения, а после для удержания независимости, я считаю получение и повышение качественного образования среди населения. К сожалению, сейчас в Чечне, да и на Кавказе в целом, очень низкий уровень образования. Наши дети ежедневно, а иногда даже несколько раз в день посещают спортзалы, но про школу или высшее учебное заведение почему-то мы особо и не вспоминаем. У некоторых сложилось мнение, что образование особо-то и не нужно, что от него нет совсем толка, вследствие чего мы можем видеть, что среди населения очень мало специалистов в каких-либо областях, либо вообще таковые отсутствуют. К чему это приводит? К тому, что мы постоянно нуждаемся в каком-то со стороны, и мы не способны развиваться, что делает нас зависимым от России. Делается это всё, по моему мнению, специально, чтобы в случае чего были рычаги воздействия на наш народ. К примеру, предположим, что мы обрели независимость силовым путём и против желания Кремля. Россия просто отключает свет и поставка газа в Чечню, прекратят платить пособия и пенсии. Какое недовольство пойдёт среди населения? Пойдут разговоры, что вот не надо было отделяться, как нам теперь жить без света и газа? Ведь отопление и приготовление пищи в современных строящихся домах прямо зависит от газа и света. Это никак не раньше. Сейчас мы гораздо больше зависим от России. Если вы считаете мои слова несерьёзными, то посмотрите, как Россия поступила с Абхазией. Типа, что делаешь? Потому что мы постоянно, да, к примеру, предположим, что мы, ага, излишне, пойдут разговоры, и чтобы минимизировать подобные последствия, мы должны взрастить поколение, которое будет способно решать подобные вызовы. Нам нужны инженеры, профессиональные строители, энергетики и так далее. К сожалению, 15 лет назад, когда я был в Москве, молодёжь, которая приезжала на работу, искали её только в охране или где-то на стройке. Сейчас, находясь в Европе, я вижу, как та же молодёжь ищет работу в тех же сферах. Это очень печально наблюдать, что мы сейчас не способны занимать места в сферах, где требуются специалисты. Я призываю всех, чтобы давали детям образование. Если мы будем тратить столько же усилий, как водить их в спортзалы, то, иншаллах, мы вырастим думающее поколение. Я считаю, что должна быть программа на годы вперёд, чтобы мы вырастили своих специалистов, чтобы, когда придёт время, они были готовы взять себя эту ношу и принести её. А то сейчас мы видим статусы, где обещают взять на работу даже без аттестата. И люди идут туда, потому что другого они особо не умеют. Ещё раз повторю, нам нужно вырастить думающую молодёжь, а не спортсменов. Спортсмены не строят города, не поднимают экономику, не развивают государство. И это проблема не только Чечни, но и дагестанцев, Ингушетии. И создали эту ситуацию намеренно. Дала аьтто бойла вай боху. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Иштта мегар дуй? Мегар ду. ХӀинца ахьа дийцича ладугӀуш вара со, со нохчийн маттахь ала гӀерташ вара иза. Кегийчара хӀун дан деза аьлла цхьа хаттар дира-кх ахь, дика хьал. ХӀинца ахь дӀадешна оцу гӀазкхийн маттахь яздинчу оцу, ахь яздинчу тептар тӀехь жоп дара цо. Вай Европехь дуккха кегий нах бу, дан хӀун де деза аьлча, эрна хаа ца йовзуш, школера дуьйна дӀа хьажа а хьожуш, берашка деша дезаш ду оккхахь. Цхьаболу нах хуьлу, юридически дешар куфр ду, динан куфр ду бохуш, и цӀераш етташ, наха бераш деша ца дуьту цхьаболчара. Ас хаьттинера дешна стаг, юха кхин дийца къамел дац те церан, бо и хӀума ца дийцича. ХӀокху хьала а ваха аренца Ӏаш хилча, хӀокху Европера цхьаьнгара вай гӀо лаха деза бохуш хилча, хьуна бакъо хууш ца хилча, хьаьнгара ву гӀо лахар ду. Нагахь санна оцу берийн корматалле хьаьжча, инженер, строитель вуй цига деша вахийта лакхара, архитектор вуй цига вахийта, физик, хими хууш вуй, хьо жуьгташ санна, профессор хилла дӀавахийта деша дезаш ду. Вайна цӀахь цӀенош дан ахча даккха лаьа вайна, катоьхна вай беро. Оцу деши бен ца хета, иза вон хьал ду вай нохчийн, вон амал ю вай иза. ЦӀахь хьала а ваха доьшуш дац вай, я кхузахь дац вай доьшуш. Тахана сайн чохь болчаьрца ву со, деша, деша бохуш тӀом беш, лергах мехе дохуш. Иштта нехан нах хила мега, амма ца доьшуш дукха бу вай. Пачхьалкхе вай лууш делахь, вай кегий нах доьшуш хила безаш бу. Мехкарий бу, кӀентий бу. Журналистика елахь, юриспруденция елахь, геополитика елахь, архитектура, инженери, массо чӀагӀор лор, массо чӀагӀор доьшуш хила безаш бу вайнаш, уггар гӀолехь хила бохуш хьехар дан дезаш ду цара. Жимчохь дуьйна дӀа. Иштта вай ца хилахь, вайна кхана паччахь дӀакхехьа, цара бен кхехьалур яц, цара деша ца деш, цара кхехьалур яц. Цундела дин Ӏамош, тӀаьхьа дин Ӏамош хила везаш ву, нийса дин Ӏамош, нийса дин дӀа а хьоьхуш. КӀилло а воцуш. Ткъа дуьненан пайда долу Ӏилма Ӏамочуьнга тӀаьхьа Ӏамош хила везаш ву, вовшах вина хьо куфр вуй, хьо хӀара вуй ца бохуш. Ӏалашо цхьаъ хила йиш ю церан, массеран хӀун ю, пачхьалкх кхоллар. И хета-кх суна. Вайн хетар яла цу тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. ЧӀогӀа дика элира ахь. Нийса боху ахь. ХӀинца оцу хаттар Дуьненан Ӏилма Ӏамо деза, вай яша, вай гӀо а бер хьуьжаре дӀадала деза, дера дин довзийта деза боху. Вай чохь дӀалелош дерг дӀаледайча ма до, тахана Да, дийцаш, дийцаш. ХӀинца оцу хаттар дара, и дӀадеш, статья ара цу юкъахь хӀинца хьахийра, и цӀахь и аьттонаш хӀума кечбина ца хилар, то есть белхаш дерг. ХӀинца хьажа, хӀинца дукха хан ю-кх хӀинца цигахь править деш, короче, дуй. ХӀинца и куьйгалла деш оцу Нохчийчохь. За это всё время инзаре дукха ахчанаш дара цаьргахь, дукха фирманаш хьаелла аьттонаш бара, дукха, оцунах разные профессияш, адам дуй, развиваться дайта аьттонаш бара. Ткъа хӀинца а бу-кх цаьргахь иза. Амма и болх беш бац уьш. ХӀунда беш бац, вай дика хьахийра, цу юкъахь и зависим хилийта дуй от власти. От власти зависим хилийта, хӀинца санна долуш долу и тӀемаш буй, оцу гӀазкхийн программа ю иза дуй. ХӀинца санна болуш бу и тӀемаш юкъе дӀа чулеставо, шайн лайш бан, тӀаккха атта ду царна, хӀунда аьлча адам ма кхин болх ца хилча, белхан меттигаш ца хилча, тӀаккха мича гӀур ду? Я эца тӀаме доьду, цигахь ахча доккху цо, я эца. Это иштта и Ӏалашо йолуш и фирманаш, и хӀума, иза хьал оцу Россехь ду шуна. Иза программа, оцу шайн бахкахь шаьш латтош программа вайна навязать, вайна а гиваьлла цара. ХӀунда аьлча хьажал оцу Россехь даже элементарно цхьа пылесос яц ца йо цара, я стиральная машен ца йо цара, кхин а ца йо цара. Цара иштта оцу тӀемашах ахчанаш деш. Иштта хьадогӀуш дуй, адамаш хьийза а деш, нах угнетать а беш. И хӀума ду цара вайна, вайна хаа ма дезий, вай дукха а дезаш, вай бала а болуш, Россия хир йоций дуй. Иштта хӀума ду. Всесторонность, многогранность, развитость всесторонне бохуш долу хӀума дац. Цхьа направление юьйцучу хенахь цуьнан ойла е еза вай. Нагахь санна цхьаъ ву-кх дуьненан Ӏилма а Ӏамийна, цу тӀехь кхиамаш бан беза вай, цу тӀехь кхиамаш кӀеззиг бу вай бохуш. Цо ша и дуьйцучу хенахь, до дин Ӏамо харжам бинарг вуй, и вахьтахь вон гӀерташ, цуьнниг кӀеззиг дан а гӀерташ, цуьнниг дон кӀелдахьа а гӀерташ дийца ца деза и дуьйцуш дерг. Иштта в обратную сторону тоже. Вайн гуш ду дона, вайн ша вега везий. Вайн тахана уггар хьалха эр ду-кх вай. Хьекъале а волуш хьажалаш. Дуьненан Ӏилма а девзаш, шен дин девзаш волу тӀемало веза. Хьекъале а волуш, дуьненан хьал а девзаш, дуьненан Ӏилма а девзаш, дин девзаш тӀемало. То есть, чтоб в человеке желательно совпало всё это. ХӀунда аьлча вай тахана ахь дуьйцу, цхьамма дуьйцу, дуьненан Ӏилман тӀехь довла деза вай, специалисташ кхио беза вай олий цхьаъ дуьйцу. И специалист кхио мел лахара а дона, 7-8 шо деза-кх, практика ша ерг дӀа тӀетоьхча дац. Мел лахара а 7-8 шо деза и специалист кхио. ТӀаккха и 7-8 шо дӀадолуш Ӏаш хьан хьуьлла хьан къам дона деградировать деш къам а ду, тӀеӀаткъам беш бу, хӀаллакдеш бу, дин дӀадоккхуш ду, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадоккхуш ду, нохчалла элементарно дона, хьан нохчалла, нохчо ву со бохуш долу хӀума а дӀадоккхуш ду. ТӀаккха вай хьал хьенехах специалист хилла валлалц лаьтташ ма дац и вай. Цундела и дуьйцуш долу хӀума а, предлагать деш долу хӀума а соьга хаьттича, цхьамма шен цхьа направление волехь хета аьлла ша хаьржинелахь, хӀара бен яа яц, хӀара бен вай лело дезаш дац, кхидолу хӀуманна тӀехь вай Ӏад Ӏа деза, чисто хьекъалчу дахка деза вай дуьненан Ӏилма а Ӏамош аьлла. Иза хьа а лаьцна, кхидолу хӀума кӀелдита йиш йолуш хьал дац-кх вай. Вай дона тӀемало хила дезаш ду, вай инженер хила дезаш ду, вай Ӏилманах хила дезаш ду, вай лор хила везаш ву, ша верг хила везаш хьал ду-кх вайн тӀедеанарг. Тахана шен доьзалахь, масала, беккъа доьзал хьалаьцча, шен доьзалахь инженер велахь, лор велахь, тӀемало велахь, Ӏилмантаг велахь, оцу дена-нанна мел атта хир ду дона. Любой специалист шен доьзалехь волуш. Успешный доьзал хир бу-кх иза. Кху дуьненахь а дона, эхартахь а, иншаллахӀ. Иштта ду-кх вай хьал дац. А хӀинца хьалха къамел деш, ас и дӀавайар бахьана, цхьа бахьана дара. Дин кӀела а дахойтуш, дин опустить деш, дин сийсаз деш, хьуьжарш чу а лаьхкина бераш бохуш. Шена хетарг хьадуьйцуш волу стаг иза чекхвалийтур вац кхузахь. Вай кхетамехь АллахӀа доссийна ду и ша долу Ӏилма. ТӀаккха и Ӏилма доссийнарг хьуна вевзаш ца хилча, хьуна Ӏилма девзар дац. И Ӏилма доссийнарг хьуна вевзаш ца хилчи, ахьа и Ӏилма нийса лелор дац. И Ӏилма доссийнарг хьуна вевзаш ца хилчи, оккхул химик, ядерщик хьалаца а, масалан. Шена и Ӏилма делларг, и доссийнарг вевзаш ца хилчи, цо хьуьлла цхьа новичок йой, цхьа нах дона, и йохка а йохке, маьрша нах байъийта цо, масала. Цхьа йоккха топ йой дона, цхьа маьрша нах байъийта, масалан. Кхетий? Ай Делах кхоьруш волчо ша дӀахьажийна долу Ӏилма, ша разработать йина технологи, и мича гӀур ю хьо, цунах зулам хир ду, дац хьожу иза. ХӀунда аьлча шена тӀехь жоьпалла хаало цунна. Цундела уьш цхьаьна дохуш хӀумаш ду, уьш шадерг декъа гӀерта вай, декъа а доькъу вай цхьаболчара, но и декъа йиш йолуш хӀумаш дац уьш. Делах кхера а кхоьруш, Ӏилма а долуш, хьекъал а долуш хилчи, дуккха а пайдехь ма вай хьо. Хьо Делах кхоьруш маца хуьлу, хьуна и Дела вевзаш хилча? И Дела, АллахӀ маца вевза хьуна, хьоьгахь Ӏилма хилча вевза хьуна. КӀеззиг долу Ӏилма дуй, цхьа кӀеззиг дерг, и мила ву, цо хӀун ма де бах, цо хӀун де бах, цо вайна мила ваийтина, и веанчуьнга хӀулане хӀун доссийна, тӀаккха цу тӀехь аьлларг дича хӀун хир ду, аьлларг ца дича хӀун хир ду, Ӏожалла дӀа тӀекхаьчча мича кхочур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀун хоттур ду. И вай массарна хаа дезаш долу базовый хӀуманаш дуй уьш. Цундела иштта декъа а ца доькъуш, цхьаьна лело дезаш хӀуманаш ду аьлла хета суна шадерш. Вистхилар йолу юха. Мегар ду шуна, вистхила шу. Хьажал, Сават. И цхьа дуьйцу базовый дин дуй, и там вай школе Ӏамош, среднее образование юй. Оцу кепара хӀоранна Ӏамо йиш ю вай иза. И минимум Ӏилма хӀоранна бусалба стагана хаа дезаш ду, нохчочунна хаа дезаш ду иза, хьалха вахана хаа дезаш ду иза. Шен доьзал Ӏамо дезаш ду иза. Тахана вайгара нохчалла дӀадаккха гӀерташ бу, вайгара дин дӀадаккха гӀерташ бу бохурехь, бакъ ду иза. И дӀа ца даккха къахьега дерш тахана вай ду. Вай юьйцург ма кхане ма юй, вай юьйцург. Тахана вай хӀора а ву, вайгара нохчалла, бусалба дин дӀа ца даккхийта, и гал ца даккхийта, къахьега дезаш верг тахана со ву, мел верг ву. Вай кегийчу нахе кхане, кегийчу нахе дешийтар ю. Дала ма вай бусалба динний, хӀара дуьненан Ӏилма олуш дерг къастош дац, вай ши къаста йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча вайна иза цхьа пхи-ялх бӀе шо, ворхӀ бӀе хьал юха вай юха листича, бусалба наха, и бусалба динца и Ӏилманаш Ӏамадеш хьала и деш цара мел толамаш баьхна, цара мел кхиамаш бина вайна яздина ма ду и вай дешча хьан. Цундела бусалба динца цхьаьний хьада дезаш ду иза. Значит, Дала хӀокху дуьнен чу адам шен Ӏибадат кхоьллина, вайга пачхьалкхаш е боху, шена вай тӀехь пачхьалкхаш е боху. Цундела бусалба динца доьзна а долуш, и Ӏилманаш вай Ӏамош долчу вай АллахӀан Ӏамал еш пачхьалкхаш йийр ма яц вай тӀаккха. И ду вай бохуш дерг. Ас ала гӀерташ дерг и ду. Со велиш. Шайн хетар дала. Анса. ЛадугӀуш ву. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Алайкум ассалам. Аравелла. ТӀаккха цхьана тӀе тухуш дара ас. Вай нохчий 1 миллион я 2 миллион нохчий вегги бусалба дин хууш Ӏелам стаг хила йиш йолуш вац, мел и дин, бусалба дин Ӏамо корматалла йолуш верг вуй, тӀетаьӀӀина дин Ӏамо дезаш ву иза, мел кӀоргера а Ӏамош. Юха нахана хьеха а хьоьхуш. Кхечу Ӏилманашкахь шен корматалла ерг оцу агӀор дӀавахийта, тӀетаьӀӀина Ӏамадайта дезаш ду цуьнга. Ас иша, хӀара коьрта ду, хӀара коьрта дац аьлла йиш йолуш дац иза, бусалба динел цул коьрта хӀума а дац, и вайна Дала хьаделла, и АллахӀ дин ду, и дин леладе кхоьллина ду вай. АлхьамдулиллахӀ. Цул тӀаьхьа дӀа Ӏилманаш Ӏамо дезаш ду. Значит, тахана Ӏилманца ницкъ буйла хаьа вайна тахана. Цундела Ӏамош ду вай иза. Суна иштта хета иза. Со велиш. Дела реза хуьлда, Савар. Нийса хета, дика хета, хета дика бу. Амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, вай даиманна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀига а, цуьнан пайхамарига а юхадерзо дезаш ду вай. Вайна мел хеташ дерг а, вайна цхьа товсам дерг а. И нисвеш дац а ца бохуш, вай Ӏедал муха ду шуна аьлча, масална, и ваша вуй хӀинца хьалха вистхилла волуш волу. Вай Ӏедал муха ду шуна аьлча, цо аьллачул тӀаьхьа, со цхьаъ ала волавелча, я кхин верг ала волавелча, цхьа шена дуьхьал урчча олуш санна воспринимать до вай иза. Делахь вай олуш дерг а вовшаха тӀетодеш, тӀенисдеш ала дезаш, иштта нийят царна хила дезаш ду вай. Масалан, дин. Вай хӀинца вешо хьагӀайракх, окху чохь цхьана вешо хьагӀайракх, окху ансарс ешна йолчун тӀе хьагӀайракх. Свет, газ дӀахадор ю аьлла. ТӀаккха цунах вайна сразу кхерам таса вайна. О, вай олу дуй. Свет, газ иза хила езаш ресурс ю, уьш цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма, масалан, Ӏумари, Дела реза хилийла цунна, Ӏумари дешнаш дагадогӀу суна, вай къам ду АллахӀ Дала хӀара дин ислам бахьана долуша сий дина. ХӀара дин ислам доцучу кхечу хӀумангахь вай сийлалла лехахь, Дала сийсаздийр ду вай аьлла. И цхьаъ ду. И асхьабаш хилла зама ю, Дела реза хилийла царна. ШолгӀа, хьалхара 100 шо чекхдолуш, бусулбачу наха хӀинца йолчу Испани, Андалус хьаяьккхинчу хенахь, 800 шарахь цигахь бусулба пачхьалкх лаьттина, хилафат лаьттина цигахь. И эцу хенахь Къуртуба олуш ю, Къуртуба, оьрсаша Кордова олу цунах, и Кордова столица хилла ю цу халифате. Цигахь ша мел йолчу хӀуманан школа хилла. Лоьрийн, дечиг пхьаррийн, эчиг пхьаррийн, ша мел йолу цивилизаци хилла эцу гӀалахь, эцу Кордова ю, цигахь Къуртуба, цигахь хӀинца муха эр дара цхьа образовательный город аьлча, муха эр дара, студенческий город санна хилла-кх иза. Цу бусулба, цу хенахь бусулба халиф волчу йогӀуш йолу Европера делегаци личный бен халифан тӀекхачийтуш ца хилла. ХӀунда аьлча царна лийчар хӀун ду хууш ца хилла. И ша долу Ӏилманчаш бусулбачу нахагахь хилла ду шуна дукха дакъарш. Ша долу Ӏилманчаш бусулбачу нахагахь хир ду. Пайхамар, масалан, цхьа хьадис дагадогӀу хьуна хӀокху меттехь: «Ал-хьикмату даллатул муъмин». Хьикмат бусулба стеган дайна хӀума ду шуна. «Айнама важада ахаза», шен миччанахь карайча хьаоьцу цо иза. Шен миччахь карайча хьаоьцу цо иза. Вай тахана эцу вешо чӀогӀа нийса бах, окху хьалха ансарс еш йолчу эцу чӀогӀа нийса бах. И Ӏилм аьлча, дуьненан Ӏилм дуй, эцу хӀумангахьа вай специально цхьа идеологи царна вай юхадаьхна хила тарлуш ду, амма, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аьлла, аса дуй буур ма бу, со 80-й годашкара ву, соьл баккхийнаш а бу, вай кегий долчу хенахь, вай кхуьучу хенахь, эцу бусулба динах долуш ду хӀума вайна чу мел диллина хаьа вайна, и мел ца диллина а хаьа вайна. Вайна мел сагатдина хаьа вайна, и са ца гатдар а хаьа вайна. Ткъа хӀинца, ладно, и церан бехк вина дӀадоккхур вай. Тахана хьо, хӀай Делан лай, хьо ву тахана Ӏу, хьайн доьзалан Ӏу. Мел сагатдеш ву хьайн доьзалан? ХӀора сарахь хьайн доьзал царна вахха, и, масалан, царна динах хӀума дуьйцуш вуй хьо? ХӀинца вайна тахана хьовсал, Дала дукха дахадарш. Муртад аьлча вайна тамашийна хета. Вайна тахана такфир аьлча тамашийна хета. Къуръан душ заман чохь дуьйна тӀехь и риддатай, и муртадай, и такфирай цу хенахь дуьйна тӀехь доьссина ду шуна. Цу хенахь дуьйна тӀехь Къуръан чохь долуш долу хьукмаш ду шуна, уьш тахана юкъадаьхна хӀуманаш дац шуна. И Ӏилма вайна ца довзуш хилар бахьана долуш, и вайгара дӀадаьлла хилар бахьана долуша, вайна юкъара дӀайовла терминаш ю уьш. Ас бохуш дерг именно эхартан Ӏилма ду шуна ас дуьйцуш дерг. Уггар хьалха хьайн доьзалхочун, уггар хьалха хьайн доьзалхочунна чу дилла дезаш ду, ахь Ӏамийна а ца Ӏаш, ахь цунна чу дилла дезаш ду Дела цхьаъ хилар. И Дела воцург кхин цуьнца цхьа а декъашхо ца хилар. Массо а хӀумангахь цу АллахӀана тӀетевжаш хилар. АллахӀана тӀетевжаш хилар, Дела царна накъост вара, кхаа декъе декъалуш ду шуна. Кхаа бух тӀера хьадолуш ду шуна, кхаа хӀуманна тӀера хьадолуш ду шуна. Дела, цхьа Дела а вина юхахьарлацар а ду, масалан, цхьа хӀуьппалг ю, цунна лолалла дар а ду, цунга товжар а ду шуна. Цхьана хӀуманга товжар дуй, масалан, хьайн Ӏилма Ӏамадина со эцу сайн Ӏилманцани, ас сайн Ӏилманцани бохуш, хьо эцу Ӏилме теша волалой хьо тӀаккха? Оцу ансарс ма-баххара, хьоьгахь эхартан Ӏилма а доцуш, хьайн Ӏилманцани ахь цхьаъ дийр ду аьлла, валлахӀи, эцу агӀор вода ма воьду шуна, нагахь санна, и шен сац, и соц зила буй, и шен керара баьлларг вуй, и ша Ӏамийна Ӏилман тӀе а товжуш шуна, Къарун вуй, и тӀе ма товжар. Муса-пайхамар замангахь хилла волуш ву Къарун тӀе ма товжар. ТӀе товжуш шуна. ХӀара до, Бану Исраилчохь со цхьа жимма ваххам ло, со бехк ма биллалаш суна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайл хьалха хиллачарах кхоъ АллахӀ Далла зе лиънера. Барс цамгар еггай, дилха, аьлча дегӀа тӀехь чо боцургай, бӀаьрзе вергай. АллахӀ Дала царна хӀоранна дарба а дина, хьалхарчун эмкал елира, шолгӀачун бахка беза етт белира, кхоалгӀачунна бахка беза жий белира. Юха цхьа хан-зама яьлчахьа, юха а АллахӀ Далла зен лиира уьш, и зийначу хенахь хьалхара шиъ эмкаллелларг а, еттабелларг а, я цхьа малайк, адам, къе адам хьисапахь да деана царна. Со иштта къе стаг вара со, ахь гӀо ца дахь йиш яцара, цхьа эмкал лахьара аьлла, эмкалш йолчо хӀара ша шен Ӏилманца, ша дина долчу хӀуманца нисдала даьхни ду шена хӀара. Дала ца Ӏадина хӀума а дац шена. Цо алар бахьана долуш АллахӀ Дела оьгӀазло хилла цунна. Еттабеллачо хӀара ша аьлла, цо ша шега и диллар бахьана долуш Делан неӀалт хилла цунна, и уьстагӀ жийбелла хилларг, иза шен ша ваа вара бӀаьрзе, шен Дала дала а делира, бӀаьрса а делира, даьхни а делира. ХӀара даьхни ду хьуна Дала шен деллачех дебаниг, хьайна луучул хьа а эца, хьайна луучул буха а дита аьлча, цуьнгара цхьа а хӀума хьа а ца эцна, АллахӀ Дела реза а хилла цунна. Цундела вай уггар коьртадерг дуй, уггар коьртадерг вай тахана тӀехула ламаз деш вуй хьо, всё, хьо молодец ву, мархи бутт тӀекхечина, марха кхобуш хьо молодец. Эцу тӀехь дин кхачалуш дац шуна дукха дахарш. Дин бусулба дерг кхетамца, динна бусулба дерг тӀум юй, даьӀахк тӀум юй, цунца хила дезаш ду, коьрта тӀум-м ахь боху, даьӀахк тӀумца хила дезаш ду. Цундела ансарс ма-баххара, иштта волчу къонахчунна ша дин Ӏамо дезий хаьа, иза шегахь дин хилча ша Ӏилма Ӏамо дезий хаьа, ша къонах хила везий хаьа, ша йовсар хила ца везий хаьа. Дела реза хуьлийла шуна. АллахӀ реза хьуна хуьлда, чӀогӀа дика элира, чӀогӀа дика элира, машаАллахӀ. Амин. Кхин цхьа хӀума ду, и вай хӀун дича толам хир бара, хӀун дича цхьаъ хир дара, хӀун дича гӀуллакх хир дара бохуш долу хӀуманна юкъахь хӀинца окхо цхьамма аьлла-кх, шен хетарг яздина-кх: «Ассаламу Ӏалайкум. Суна уггар хьалха вай Ӏеламнехан барт хила беза аьлла хета, вай мохк паргӀат баккха ницкъ го бан. ӀузрӀа луш берш, ӀузрӀа ца луш берш цхьаьнакхета беза, цара шайна юкъахь барт бан беза, шаьш вовшашца башхадевллехь а, делахь вай мохк маьрша баккхарехь массо а цхьаьнакхетам тӀехь хир волуш, цу тӀехь къахьоьгур долуш хила беза боху кхо. Иза хӀара санна сообщени масийттаза еанера, тӀаккха цхьацца нахаца вовшахкхетчи а, баккхийчара эр ду-кх вай, зӀене бевлчи а, сих-сиха олуш долу хӀума ду иза. Вай къам а, вай нах а дин девзачу нахе ладугӀуш бу, дин тӀетевжаш бу, дукхахберш цхьа хӀума дийр дерш, цхьана хӀуманна тӀегӀерташ берш, и дин коьрте ду, цундела и дин урхаллехь эр ду-кх вай, къоман дин хьалхенашкахь болу нах а цхьаъ хила дӀахӀиттичи, вай цхьаъ хир дара, тӀаккха вай цхьаъ хилча, вай цхьа некъ хьалоцур бара, цхьа толам хир бара олий. И къамел вайна юкъахь актуально лелаш къамел ду. Цу хьокъехь шайна хетарг ала йиш йолуш. ХӀинца и беш нах, царна юкъахь барт хилча адам дуй, ша вай хӀинца вай къам, вай тӀаьхьарчу хенахь, уьш и цхьа и дешаш болчарна а бехкаш даха а гӀерташ. Тахана и Ӏилма долу нах а, деш нах а уьш ца хилча ца бовлу, хӀунда аьлча вай доккха, вай къам а, вай дерриге къамана ахь цхьа дин довзуьйтуш, цхьа программа ахь цхьа дӀалуш ца хилча, Ӏилма дӀалуш ца хилча, цу адама, и адам галдолу, тӀаккха юха и проблемаш хуьлу вайн яккхий дуй. И Ӏилма долу нах а оьшуш бу, уггар хьалха вай а тахана дац, лара беза, доьшуш волу сага, тахана хьан цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь догӀун, цхьа харцо долуш долу хӀума, харц долуш долу хӀуманга, я даже я элементарно динехь долуш долу цхьацца вопрос а, хьуна дезар цо и ца алара аьлла, ца олара аьлла, Ӏилма долуш волу сага дӀататта ца веза. Иштта хӀума ду. И дин тахана церан лично дац иза, вай и дин хьалхе дуьйна хьадохьуш ду и, хьадогӀуш ду и, и вай ислам дин цхьаъ ду иза. ТӀаккха тахана уьш тахана хӀинца галбевлли, иза важий олий олу. Тахана шайн дин тӀе а бирзина дац, шайн дин Ӏамош хьабохуш бу оьжди, масала. ТӀаккха шорта бу уьш, олу цунах. Лара беза-кх вай уьш, дуй? ЛадогӀа а деза, лара а беза. ТӀаккха вай и Ӏилма ца Ӏамадо, цара и Ӏамош хилча, церан сий дан деза вай дуй. Вовшийн лара а беза. Вай вашас. Алла реза хуьлда хьуна. Шайн вистхила йиш лууш верг вистхила шу паргӀат дуй. Шайна хетарг олуш. Хетташ-м шорта ду, хьавихаш дац шайна хетарг олуш хетташ. Шорта ду. Дукха еха тексташ ю яийтина, тӀаккха цхьа аш дӀа ца ешнаш, Дала мукъалахь, вай сохранить дина, аш бохург кху чохь хьа ца еша, еша ца лардахь, учитывать дийр ду шуна, аш яздинарг мел йоккха текст елахь, мел хӀуъа делахь, тесна юьтур яц шуна, Дала мукъалахь. Ансар. Ца вуй иза. Массеран цӀераш, фамилеш, вуй, аша деш долу къамел дӀаяздеш ду. Шу шуьгара барт хоттур бу шуна къомо. Къомо барт хоттур бу бохуш, и къам приписывать деш, тахана къамел деш болу нах буй. Цхьа а шеко яц къомо барт хоттург хилар. ХӀораммо жоп лур хилар. И аша дӀаяздеш санна, кхиберш бу шуна. Шайн чохь долу тептарш дуй цу тӀе дӀаяздеш, шайна хилла долу зе, шайна дина долу зе, хӀокху къомана дина долу зе. Иштта чӀир йоцуш, бекхам боцуш цхьа а хӀума а ца дуьсу шуна, даиманна а ца лаьтта шуна и цхьанний карахь. Аша нахана туьйсуш болу кхерамаш, аша нахана тӀехь деш долу зуламаш, цу зуламаш тӀе кхин тӀе туьйсуш болу кхерамаш, махках баьхна нах цхьа дакъа чу а доьллина, кхин тӀе чубухкуш а болуш, хӀаллакбеш а болуш, тӀаккха кхин тӀе кхерамаш а туьйсуш ду шу дуй. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала шуьга оьцу тера, шуьгара оьцу тера ю шуна чӀир, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Аша къоман дукъ дина долу са дуй иза, цхьана дийнахь, АллахӀа цхьа жима бахьана а хӀоттийна дуй, и хьал хуьйцур долуш ду шуна, шун шайга кхочур долуш ду шуна и самадерг. 91-м, 90-м году а ца моьттура цхьаннена, 50 шарахь совет Ӏедал богу кӀелахь даьхкина долу къаьмнаш паргӀатдойр ду, 15 республика Советский СССР юкъайогӀуш хилла йолу. Иштта нохчийн къам паргӀатдер ду ца моьттура цхьаннена. Динца нисдала деза вай, динца нисдала деза, цхьа а шеко яц. Динца нисделла кхаьчна вацара вайга кхаьчна йолу маршо дуьххьара вайга кхочучу хенахь. Цкъа а юхур яц моьттина йолу. СССР юьйхира, хьо Ӏуьйранна хьала ма гӀаьттинехь юьйхина карийра. Иштта Дала цхьа вадах и Россия тахана а ю и чӀогӀа. ХӀунда аьлча цуьнга цаьргахь шорта ахча ду экономически, гӀеллелла яц и дукха хӀума. ГӀелла мина иза делахь а, тӀом дӀабаха таро ю цаьргахь. Иза АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чуьра хьал ма гӀаьттинехь цхьана тӀом болий карабо, хьал ма гӀаьттинехь хийцаделла карадо тахана Украинехь тӀом белар, тӀаккха Сирехь баьлла иштта, Израилехь баьлла иштта. Цхьа жима бахьана а хӀоьттина, и Россия жимма керчий цигара хьал, тӀаккха, иншааллахӀ, къомо шайна тӀера хьал хуьйцур ду, къам хьала а гӀаьттина. Къам сема хилчахьана дуй, ара а долий, тӀемаш бен ца боху, сема хила дезаш ду адам. Шайна деш дерг зулам дуй хаа дезаш ду. Шайна тӀехь дийриг хӀун ду хаа дезаш ду. Шайн доьзалш тӀехь деш дерг хӀун ду хаа дезаш ду. Эрчо ю, эрчо ю вай къомехь яржош йолу иза, валлал хӀума ду иза. Валлал хӀума ду вай кегийрхой, вай зудабераш, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъурана тӀехь беш болу болх буй. ГӀийбаташ ду хӀокху чу, чохь цхьамма элира кхин 100% аьлла яздинчо. ГӀийбаташ, бухтанаш ду, цхьа а пайде хӀума дац кху чу кхуссуш аьлла. Иштта дуьйцуш ца хилча, хӀорш Ӏаддийча, хьалларнаш Ӏаддийча, дӀонаш Ӏаддийча, Хилларг, лелларг дуьйцун дерг мила ву тӀаккха? ТӀекхуьуш долу чкъурана хӀун хуур ду тӀаккха? Цара чуйуьллуш йолу гӀазкхий, керста боьха пропаганда бен, царна сопоставить дан, царна дуьхьал хӀотто, вай дуьйцуш хӀума а ца хилча, вай кхиош, вай хӀуманна тӀехь, вай дин тӀехь, вай нохчалла тӀехь кхиош вай къам ца хилча, цара кхиор ду вай къам тӀаккха. Цу мостагӀаша кхиор ду, кхиош ду тахана. Цундела тахана, хьоьга тахана ца далахь а, кхана, лам, хьо дӀаваьлча хьан тӀаьхьений, ахь йитина тӀаьхьений, ахь хьо сарахь балхара чу ма веанехь, я хьайн доьзал хьан воьлла аьлла хьа а кхайкхина, хьо цуьнга хьайн чохь нохчийн мотт буьйцуш ма вац хьо. Хьо суна упрёкаш еш ву хьо, масала, хьо Ӏад Ӏийчахьана, хьо тӀом баккха гӀерташ вуй, хьо Ӏад Ӏийча хьоьга, хьо Ӏад Ӏахьара, ша дика-дика дара, я ахь Болтат дарх 2000, 3000 километр вахана хӀума хийцалур дацара. Со Ӏад Ӏийча, хьалларниг Ӏад Ӏийча, догӀаниг Ӏад Ӏийча, хьан бераш европейский мотт бен буьйцур бац, я гӀазкхийн мотт буьйцур бу. Царна цхьа а хӀума дага а догӀур дац. Сарахь чу веача хьайн беро нохчийн мотт буьйцуш, гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, хьайн къоман истори юьйцуш, моссаза Ӏа хьо хьайн доьзалца царна. Мел нах хир бу вай къоман юкъахь иштта аренца чохь а, цӀахь а иштта и болх беш. И ца бой, тӀаккха вай ванера хир ду вай, тӀаккха вай кхидерш хир ду вай, хӀокху аренца а буьсур бу, Европехь буьсур бу, шортта вайн лаахь ца лаахь. Уьш хьенан буьсур бу? Уьш буьсур бу шайн доьзална са ца гатдина болу нах буй, шайн доьзал ламаз, уграттал ца дайтинарг. Шу ваххабисташ ду, сайн кӀант, суна шуна юкъахь кхуьуьйту ца лаьа аьлла, шайн доьзалш бусалба нахана юккъера дӀакхийлина нах буй, юха царах наркоманаш хуьлуш, юха гӀо дахьара аша тхуна. Вот, оцу тӀе деза тахана. Цундела и чкъор вай кхиийнарг бен хир дац. Вайна ца гахь и маршо, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Дала мукъалахь, вай тӀаьхьенашна и гур а ма ю, иншааллахӀ. Уьш и къонахой хир а ма бу, Дала мукъалахь. Шуьгара, Дала мукъалахь, чӀира а оьцур ма ю, иншааллахӀ. Аша хьийзина долу къамий, аша хьийзош болу нахий, шун бовдий, дагӀий, довлий шун меттиг хир яц шун, Дала мукъалахь. Шу а ду шуна иштта дӀаязлуш нах дуй. И дӀаязбеш болчара оцу муьжгашца цхьа хӀума ала дагахь буй те юрш? Шаьш йина и зуламаш, преступленеш цара дешкъа а ца деш хьадуьйцуш ду, тӀемалоша йинарг дац иза, хӀетте-хӀетте долуш ма дай. Оцу цхьана постехь лаьцна хьийзара, зачистка ечахь, юрт чу баханчохь цхьа бехк буш цхьа кертахь цхьа аьлча, и дуьхьал тасавелира, тоьхна герз, и вийра шаьш, бийла а буьйш ло, шаьш чукхуьйсуш хӀумаш ду, Россия мел ю. Уьш баьхьанашкахь ма бай, цхьацца волчо оцу часть чохь ду хьуна, шен юьхь гойтуш хьаолуш ду. Эцу юьртахь хӀиъ дира шаьш, вукху постехь важа дира шаьш. Цаьрца хӀума къасто ала дагахь дуй шу, нохчийн къоман бала болуш, нохчочуьнга хӀума аьлча хьуна, цуьнга чӀир оьцуш, цуьнга жоп доьхуш, цхьа къаьхьа де ма дуьйцу аш, хӀокху чохь вистхиллачуьнга иштта чӀогӀа оьгӀаз хилча, муха хуьлу хила, дӀаязбеш берш? Хезаш хир ма ду шуна. Уьш уже хӀаллакбина вайна тӀебирзина бу уьш. Уьш уже дӀабаьхьна цара. Церах шайн дахар дайбина, хазъенаш бина, вежарий, хӀокхарна уьш хетахь царна хӀорш хета ца хетара. Тамашийна нах бу кхуьш бан, чӀогӀа тамашийна. Хьажий новкъахь берш. Хьажа шуна реза хир вацара, чӀогӀа оьгӀазвар вара. Шайх Мансур реза хир вацара, Бойзахур реза хир бацара, Дала декъал барш. Шуна реза хир вара, шун тхьамда, шун предводитель олу-кх вай, Ермолов бохуш, хьакъ чӀогӀа реза хир яра шуна, аша тахана беш болчу балхана. Аша тахана нохчийн къам хьийзадар, хӀаллакдар, аша дуьхьа муьжгийн ларбар, церан омра аша кхочушдар, ма чӀогӀа реза хир яра и хьакъ шуна тахана. Нохчийчу хьакхаччун йиш хилча, Ӏазапехь са воккхарг. Ансар. Вистхуьлу. Вай хӀинца тахана хӀара эфир «Освобождение нашей земли» аьлла, и вай мохк юхаберзора, Шадерг муха гуш ду вайна аьлла, хӀоранна а вай оха чохь болчаьрга хатта хоьцуш дага а долуш хӀума дара-кх вай тахана деш дерг, дарий. Ткъа цунах лаьцна цхьа меттиг дагадеанера суна. Масалан, цхьаволчо олу, вай цхьа хӀун яздинчара гӀо деха деза, и гӀо ца хилча йиш яц вай. Вукхо цхьа кхин агӀор олу, вукхо кхин агӀо олу, хӀораммо иштта шайна хетарг эли вай. Суна хӀинца вай ладоьгӀуш Ӏаш, коьрте хӀун де хаьий хьуна цара? Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, юха тӀаккха пайхамаре доьрзу-кх вай, вай кхин мича доьрзур ду цунна ца дирзича? Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьара дӀаволалучу хенахь и мел гӀийла вара. И мел гӀийла вара, цунна гондахь йолуш йолу, цунна гондахь боху, хӀун боху дуй, Аравийский полуострова дехьа-сехьа йолуш йолу, цу заманахь ю аьлла йолуш йолу ши импери, тахана Америка а, Россия а санна йолу. Масалан, вай хьалаьцча, цхьана агӀор персой мохк а, вукху агӀор румхой а. Царна юккъехь я персоша, я румхоша лара а ца лоруш, цхьанна метте бахка а ца боьхкуш хилла болу Ӏарбой. Ахера Ӏуй хилла бара-кх уьш. ЖаӀуй аьлла бовзуш бара-кх уьш царна. Персошна а бара, масалан, хьовсалаш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хьудайбияхь барт бичул тӀаьхьа, Къурайшца тӀом хӀума хир дац аьлла, оцу заманчохь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏад ца Ӏаш, цо кехаташ дӀакхехьийтуш, геланчаш и гӀойтуш, дине кхойкхуш нах. Цо вахийтина румхойн паччахь ХӀиракъал вуй, оцунна тӀе геланча вахийтина цо. Дихьятул Калби олуш, Дела реза хуьлийла цунна. И цига вахана волуш волу геланча пайхамарера, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цо цунна дӀадешна долу кехат. «Ассаламу Ӏала ман иттабаӀал хӀуда». Мин аьлча, Мухьаммадигара ду хьуна хӀара, Делан пайхамар волу, хӀара кехат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мухьаммадигара ду хьуна хӀара кехат, Делан пайхамар волчу. Делера салам-маршалла хуьлда нийсонан тӀаьхьа ваьллачунна. «Аслим таслам», аьлла цуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Исламе вола, маьрша хир ву хьо. Нагахь санна хьо исламе ца вагӀахь, хьайна тӀехь мел хӀиттина болчу эрмалош, христианашкара, церан долу къа хьуна хир ду хьуна аьлла. ХӀиракъал Рум пачхьалкхан паччахь волу ХӀиракъал. Вана хӀара мила ву ца хууш, ва цхьана Ӏарбош хӀара. ХӀара цхьа Ӏарбошна юккъера, хӀара цхьа хьенех-минех ша пайхамар ву бу. Шега ислам тӀелаца, маьрша хир ву хьо баха, хӀара ва мукъана мила ву аьлла, цунна цецваьлла кхуза дуй. Как он смеет, вообще, как он может, тахана оццул йолуш волу, держава йолуш волу, шега иштта обращение, как он смеет, он кто такой вообще? Аьлла катоьхна, шен нах ара а баьхна, цунна къомах я, хӀун яра, цунна къомах и волчуьра нах буй хьовсал, оха вай махка баьхкина, боча хила йиш яц, Шаме хьабаьхкина, хӀун яра, йохк-эцар лелош нах бу аьлла, цецваьлла ХӀиракъал, шена тӀе пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хабар даийтича. Юха персошца тӀом бечу хенахь, РибӀий ибн Ӏамир бохуш волу элчан сахьаби, Дела реза хуьлийла царна, Рустум олуш волу инарла, персойн инарла, оцунна тӀе ваханчу хенахь, цо хьаволахь аьлла, кхайкха а кхайкхина тӀе ваханчу хенахь, акхара иза, и геланча хьавогӀуш, цунна хьалха ва деза персидский кужаш тиссина, гуттар чӀогӀа кечбелла, хӀинца вай хазаллица вахор ву вай иза аьлла. ХӀара вахана шайн говраца, оцунна, оцу инарла вуй Рустум олуш ву, оцунна четар чу вахана кхара. Шайн говраца, шайн говра тӀера вахьа а ца волуш. Юха вахана, эцу чу вахха хиъна, шен говр эцу чохь дӀа а тесна. Возмущаться дан буьйлабелчи, аша кхайкха а кхайкхина веана ву ша. Нагахь санна шу реза дацахь, ша юхавирзина дӀавоьду. Цхьа а гӀуллакх дац шен шуьца. Шуна хӀун лаьа хьажа веана ву ша. Ва шу хӀинцалц жаӀуй долуш, лел долуш шу, шуна хӀун оьшу алай шайна хай, шу хӀун дезаш арадевлла ду? Шуна нагахь санна шуна яа-м езахь, шуна яа-м ло оха. Шуна ахча дезахь, шуна ахча а ло оха. Бохуш цецбевлла персой бац, оццу хьабаьхкина болу пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сахьабаш. Хьабаьхкина царах цецбевлла. Цу ала гӀертарг ма тахана вайн догара гӀо лаха дезий, аккхара гӀо лаха дезий. Ӏумар Мухтар, Дела реза хуьлийла цунна. Дала къинхетам бойла цунах, Ӏумар Мухтар, цуьнга аьллачу хенахь, хӀинца оцу Итали, цу Италин кеманаш, цара хӀаллакдийр ду вай аьллачу хенахьа, и Италин кеманаш вай АллахӀан тӀехула хоьхкуш ду я кӀелах хоьхкуш ду? КӀелах хоьхкуш ду аьлча, вайна кхерам бац царах, аьлла цо. И ду вай бохуш дерг, дин дуй, динна вай тӀумца хила дезаш ду, цу динца вай АллахӀ Деле дерза дезаш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар хабаре дерза дезаш ду вай, цо муха аьлла? ГӀазот аша Ӏад дитахь, шуна тӀе сийсазалла йогӀур ю. Цу хьадис чаккхенгахь элчано муха аьлла ойла еш, шу шайн дине юхадахкалц АллахӀ Дала шуна тӀера и сийсазало дӀа а Ӏуьйбур яц. Ӏеламнаха, цу хьадисана шархь динчу Ӏеламнаха хӀун аьлла хаьий шуна, мухьаддисаша? Шу дине шу юхадахкалц бохург, шу гӀазот аша Ӏад дича шу динера девр ду шуна. Динера цӀена шу дӀа ца довлахьа, тахана вайгахь дерг вайна гуш ма ду. Леладойтуш ма дац тахана, цӀена дин леладойтуш дац. Цара дийца-м дуьйцу, но цара шаьш реза болу дин бен цара ца леладойту. Шу юха шайн дине юхадерзалц, шуна тӀера Дала сийсазало дӀа а Ӏуьйбур яц бохург, иза гӀазоте шу юхадерзалц бохург маьӀна цигахь дин дуй, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динна, шу шайн дине юхадерзалц, гӀазотах косвенно яьккхина цӀе ю шуна и дин. И дин гӀазот цхьаъ хилар. Цундела вай АллахӀ Деле тевжаш, валлахӀи, хӀинца оцу чохь цхьана вешо элира, хӀора шеца масал гойтуш хила везара аьлла, иза гӀалгӀай ваша вара вай, Соте аьлла веана волуш волу. Цо, цунна посыл дика яра, но цхьадолчу хӀуманна тӀехь сиха вара иза, Дала къинхетам барг. Вай хӀора а шегахь масал долуш дӀагайта, бусалба стeg, оьздангалла, гӀиллакх, оьздангаллай, дин, шадолу хӀума а долуш вайгахь хилахь дуй, вайн нислой, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайн цхьа а шеко а йоцуш, АллахӀ Дала тахана вай хӀора, хӀинца масала вай оккхахь вай хӀун дийр ду, Европехь болчара хӀун дийр ду, цӀахь болчара хӀун дийр ду, АллахӀ Дала некъ нисбийр ма бу шуна. ВаллахӀи, нисбийр бу. АллахӀ Дала неӀ дӀа а йоьллур ма ю шуна. АллахӀ Дала вай сийлаллехь даха а дийр ма ду шуна. Дала къинхетам бойла, ладугӀун Дела реза хуьлийла. Ансар, иштта и хӀума дара суна дагадеана. И къаьстина, хӀинца вай тахана йолчу теман царний, вай латта юхадерзо хӀун дан деза вай? Вай Деле дерза деза. Вай товжа ма дезара, АллахӀана тӀе товжа деза-кх. ТӀаккха и бохург ма хӀинца и аьлча гой хьуна, и аьлча вай ойланаш яц, керстано вайн тӀехь болх бина, бина, бина вижа а ца вуьйш, цо вайн тӀехь бина болуш болу балхаха, вай и аьлча, вай аскеташ хила деза аьлла дезаш маьӀна тӀедогӀу-кх вай хьекъалш дуй? ХӀан-хӀа, вай аскеташ хила деза бохург хӀун ду хьуна аьлча, вай маьждигаш чу дерза деза бохург дац и, вай диннан и бусалба стеган дахар дай иза. Это его жизнь, это его, суна хаьа, и дечиг пхьар хилар, и эчиг пхьар хилар, и инженер хилар, и профессор хилар, и шадерриге цунна дин ма ду иза. Цунна дин ма ду иза. Шайн ният, цхьа, масалан, спорт хьегӀайра, ният, царна цӀена ният долуш. Масалан, спортан бен гунахь воцуш цхьаъ ву. Шайн цӀена ният царна Дала мукъалахь, хӀара сайн дегӀай, хӀара сайн дегӀахь долуш долу гӀорай, окху динаннай, окху сайн къоманнай, масалан, сий лардан дезачу меттехь, сий лардан а дӀахӀотто, хӀара сайн дегӀ кхиор ду ас аьлла, ният царна араваьлла волуш волу спортсменна, элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, гӀазотехь ма ву иза. ГӀазотам цхьана хӀуманна тӀехь доьрзуш дац, бусалба дин маьждиг чохь доьрзуш дац. Просто вай хьекъалш эцу тӀедеӀна, керстано цу тӀедеӀна вай хьекъалш. Вай юха тӀаккха вай латта юхадерзо, вай Деле дерза деза-кх. И пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цо и ХӀиракъле дӀахьайтина долуш долу кехат а, эцу персой махкахь хила долуш долу и масал а вай дийцина долуш долу, и ши масал хьахо лиънера суна, Дела реза хуьлийла. Дела реза хьуна хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. Мегар ду, вежарий, Дела реза хуьлда дакъа мел лаьцначунна, бала мел кхеттачунна. Кху тӀехь дӀаерзайо вай, тӀаккха ас ма-аллара, яздинчуьра яздинарг ирна яц шуна, Дала мукъалахь, вай еша а оьшуш, хьожа а хьожуш, вай бечу балха тӀехь, тидаме лоцу, учитывать вер ду-кх вай. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва Ӏалайкум ассалам.